Probably just a monster. Winky face. It looks like we will be working together. Don't think I'm happy about that. Hello there. Attack commences in 30 seconds. We all have our jobs. Winky face. Hi, all systems operational. Diva, ready for combat. George Bush, George Clinton, Bill Clinton, Chris Farley, Chris Rock, Bob Marley, Rick Hi, James, Let me get you picture. Greetings. attack the objective. Snoop Dogg, all the way to Cheech and Chong, Cypress Hill, Robert Downey, Ricky Williams, Miami Joe. Time to read my APN. Saying gotta take a sing. I can give a fuck what you niggas think. This is West Coast nigga thinking. California quicksand gotta make a sing. I can give a fuck what you bitches think. You a baller, nigga, I'm a whole thing. Live timer, with you both big planes. Understand that your life's in danger. Did your mom Heal up. tell you not to talk to strangers? Little nigga, I'm the hillside stranger. Have a bang. Home range, most rappers, they wanna fuck sing. Shield. Time to read my APN. Winky face, winky face. Attack the objective. Activated. Time to read my APN. There's a portal. Don't try this at home. Mama in the bathroom, leave her ass alone. Cause she probably taking chronic straight to the dome. Enemy teleporter has destroyed. Stop being grown. I'm ready to initiate self-destruct sequence. In a throne with a big My suit, ultimate bitch, is nigga, almost get ready. grown. Watch your tone. If you Join wear me. copper tone, go back to Africa, used to be a thing. So Right through, sorry. Routing California area. Ultimate ready. Ejecting. Fully operational. here come King Kong. Winky face. This is West Coast nigga thinking. California quicksand gotta make Game on. I'm ready to resurrect. Serve this. No one can hide. I'm back to fight. Get with this. Ejecting. That one's for my fans. Time to read my We APN. must have a teleporter. Found that teleporter. Let's take it out. 60 seconds remaining. The objective is mine. Gangster rap music, the world was a peaceful place. And then all of that changed. Murder. Taking the point. These are all things that came about. I am ready to resurrect you. Remember we can be. 30 seconds remaining.
This is pretty sad. Ain't nothing like a man that you knew on the corner. Seen come up and fuck up the owner. Seen throw up Westside California. Nigga, I'm hot as Phoenix, Arizona. I'm Utah. I got multiple bitches. It's a new law. Keep a hold of your riches. Dumb nigga, don't spin it. As soon as you get it and recognize I'm a captain, you a lieutenant. I can say what I wanna say, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I call you a nigga, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. I can act like an animal, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I eat you like a cannibal, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. I'm raw as a dirty needle, choke a eagle, just to feed all my people. Lyrically, I'm so lethal. Plant thoughts in their mind just to defeat you. Ice Cube is a Oh my lord. Y'all spit saliva and I spit lava. I got the fearless flow. Don't get near this hoe if you're scared to go. I keep it gangster. And why should I change that? Fuck you old motherfuckers trying to change rap. Say what? But ain't you the same cat that sat back when they brought cocaine back? Say what? You trying to get me a Maybach. How you motherfuckers gonna tell me don't say that? You the ones that we learned it from. I heard nigga back in 1971. So if I act like a pimp, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I call you a nappy-headed hoe, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I shoot up your college, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I rob you of knowledge, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Thank God when I bless the mic, you finally get to hear the shit that you like. A nigga talking about real life, so you can Tracer. get this shit right. Use your brain, not your back. Use your brain, not a gat. It's a party, not a jack. Don't be scared of the people. Walk up in there, showing that you equal. It don't be material. A nigga grew up on milk and cereal. I never forgot Van Ness and Imperial. Look at my life. Ice Cube is a miracle. It could be you. If you was this lyrical, it could be her. If she was this spiritual, cause me and I go back like Crowley's. I ain't got to be fake, cause he is my homie. If you sell a little crap, ain't nothing to it. Gangsta rap My made me EMP do is it. charging. If I die in Iraq, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I take you for granted, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I fuck up the planet, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Apagando las luces. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W. Excuse me. Oh yeah, and another thing. Ya estoy listo para este All y'all trabajo. I niggas got that it. don't do gangsta rap, My ultimate is charging. don't get on TV talking about gangsta rap. Ahorita 9 regreso. times out of 10, you don't know what the fuck you talking about. Talk about that bullshit rap you do. Heroes never die. Fuck out of mine. Wow, that didn't quite work out. Beacon in place. How unexpected. Match complete. Final score 0-1. Defeat. Niggas used to come and get me when it was time to disagree with an enemy. Pass the Hennessy and give me energy. Pack the gat in the small of my back. Where these niggas at? I clear the whole pack. Talking shit cause I'm down for my set. I'm a vet, smoking on a wet cigarette. Who these niggas think they are? Wishing on a ghetto star. I represent my talk. Man, I start busting and they scatter like water bugs. Cause these west side niggas is harder thugs. Enslave us, but nothing can save us from sporting Ben Davis, shooting at your neighbors. Cause sometimes I feel like a nut. Don't give a fuck, wanna open you up. Hot rocks fly from the back seat. And buster ass niggas
still there. My house shoes get wet from the dew on the grass up early in the morning. Taking out the trash. Feeling like a loser, alcohol abuser. Two youngsters roll up on the beach cruiser. One on the pedals, the other on the handlebars. Trying to be ghetto stars, they said. Are you from the west side? Is it so? I said hell yeah, and who wanna know? Me. In slow-mo, 4-4 slugs, face down in the mud. Puddle full of blood, left for dead. The pain start to spread, now I can't feel my legs. I meet Dr. Who at King Drew Medical Center. As I enter ICU, he said the bullet hit a nerve that was vital. I said I can't move my legs, he said don't try to. Now this ain't the end, my friend, but you'll probably never walk again. I sit there motionless, Justice ain't gonna pain dispense inside, itself. contemplating suicide. At night I jerk and jerk, but my dick don't work, it don't even hurt. Now who'd ever thought a nigga rude as Ice Cube? I'll be pissing through a tube. Fool, I'm a vet, you can bet that I can dance underwater and not get wet. Can we get a second tank? We don't need one. They need a GA. Gang hospital for a cripple. Now I'm drinking rich. Same corner, same hood. I'm still there with bandanas tied to my wheelchair. To all the hood rat hoes, I'm fired. They mad cause my toes get tired. Can you please change my Korean soldier something else? Go with the place. Go with the place. Pick a pick. Push together. Stop going in on your own. Makri, can you give me GPS? Or something else? I'm back to fight. Hold up now. Nice shot. My ultimate's ready. Go on, guys. It's time. Get in there. Push together. What the fuck is that? Bitch, this uptown. Bitch, it's the real shot rap. You got nobodies in the real Iraq. I will not stop for you. This nigga's hacking up. I will not stop for you. I cannot rap this a diss, nigga. This is my life, so please get off my dick, nigga. Bitch, I traded it to 6, nigga. How can I stop that? Don't make no sense, nigga. Okay, now I got that off my chest, nigga. You can stop that. You know I'm the best, nigga. If I keep it, I don't need no best, nigga. Into the eyes. Either that or till I'm under arrest, nigga. Kill that fucking Fraser.
still got wet. Know a couple niggas that's trained to flow and a bang to flow to your brain to show. When I pull a nigga, let the bang flow. You'll help with Tracer. Guys. Yep. Sombra behind. And there it is. How much for this? First round lost. Score 0-1. Okay, can I play DPS, Macri? Or Tracer, whatever, yeah. Okay. I'll show them. Oh, Winston! Reporting. Got your favourite. This is that call from your plug saying the drought is over. I'm God's most ruthless and wildest soldier, my style ferocious. While y'all was drinking and y'all was smoking, this child was sober. Spitting more fire on tracks than dragons with halitosis. Flooding the game like the rain that never showered Noah. Piling my dough up, them pounds was coming from South Dakota. Had garbage bags of that loudest, strongest, the foulest odor. Had a long road to success, that bitch wasn't right round the corner. Don't talk got hard, I feel water blow up like loud explosions. While counting dough up, stood next to sinners like power forwards. From where street niggas get murdered before they chop to grow up. With hopes he'll come back like Jesus, but highly doubt he'll show up. Hustlers with homies from high school fell out and now it's over. Used to love whips with big rims, so haters we towered over. All white seats inside the Chevy looking like powdered donuts. We should have seen how the crowd was going up, they bow before us. I used to dream of being paid like this. Got hella tracks that I displayed like this. Never thought I'd get out that maze like this. Ain't never changed up, my channel always stayed like this. These other rappers, they ain't made like this. No, you gotta read to turn the page like this. I praise the God, they ain't know that he made grenades like this. And niggas hate, but even Jesus had days like this. So much fire in the church, the choir had a heat stroke. Youngin' got the streets sold. Let my haters deep though. 40 in my peak pose, slide on them like a ski slope. Change them like a remote, place them in that depot. Right now I'm in beast mode, it's like I got a cheat code. I see another side of that door just like a peephole. I keep my guard up cause G.O.D. ain't the author. I wear my pain like it's armor, my battles just made me smarter. A murderer like my father, two straps on me like a farmer. Clip to your head like a barber, I bust your ass like a daughter. Come back around like I'm karma, then witnesses getting slaughtered. Take off like Dilly departure, flow hard and bet me to carpet. I got a little bitch from Sparta, spit in the walls like a charger. Plus I can have a menage with two sisters like I was Roger. Yeah, both of them wanna do me, they sweat a nigga like Coogee. One black, the other one mixed. All them bitches Scooby and Snoopy got Goofy trying to pursue me. I'm good on pass on that Gucci, just lust is
where my life would be if God went on the side of me, responding to me quietly, enhancing my psychiatry. I fight demons daily, baby. Satan still my rivalry, declining all his bribery. The Lord would never lie to me. Fact wins any argument, and you don't have to die to see. I brought in my horizon like I'm watching from the highest tree. My words hold the truth. I got shit locked just like a diary. I put my own cell phone, nigga. I should get a finder's fee. This world is cold. I'm pouring more, restoring souls, applying heat. The more we know, the more we grow. Now picture hip hop minus me. They hate behind my back, tiptoeing, whisper while the giant sleeps. My videos, they spying greasy. Me show love and try to speak. I told my squad it's time to eat. I can't help who ain't grind with me. All honesty and modesty. All while I build my dynasty. What lies beneath the skies, the sheep, the wisest beast. Find elite design, king. My fine physique looks kind of freak. My mind's unique, sometimes discreet, and I just want the blind to see that God does not have hide and fight. So nigga, this ain't hide and seek. You only pray to God when you want something, so your bond is weak. I pray to tell him thank you just for blessing me beyond belief. Like him, I'm who they dying to meet. Play games with me, that price is steep. I'm sleeping them like private suites. He'll get shot hepatitis B. Like anything with value, nigga. What's on the inside is key. Righteously, I try to be. Shine light on that side of me. I spit what I take in, can't keep it down. Like fuck who trying to sleep. Plus fire in the church that's dropped, and every rapper died this week. I've got you in my sights. Taking the point. I'm gonna shoot you down. Just later. My ultimate is charged. The objective is now. Let's try that again. From behind. Round 2, 1. Double. Triple kill. Score 1-1. For your head. Well, I have faith you can get me patched back up, Doc. Anna, we all thought you were dead. Why didn't you tell me? You of all people are going to ask me that? 5, 4, 3, 2, 1. Round 3. Capture the objective. Thanks, love. Spin the wild now, spin around the block, many miles, many faces, many places. Then I found friends, traces where I spend time, places where I Everyday that feeling, deja vu. Everyday that feeling, deja vu. Everyday that feeling, everyday that feeling, deja vu. Internationally
Into the iris. Ever get that feeling, deja vu? Like drop the beat. Incoming. Round 3. 1. Closing in my shoes where it did. Had to be the biggest clown, man, you couldn't comprehend. Some hated on my game, said I wouldn't be the same. Call me rock superstar, insane in the brain, but I know I haven't changed, so I brush it to the side. Trouble knocking on the door, anxious just to come inside. Times I gotta block it out, no one likes to talk it out. Trouble keeps coming and I can't seem to lock it out. Got my hands on the, I don't wanna have to stop. If you're feeling froggy, son, then I guess you gotta jump. I can see it in your eyes, you don't seem to recognize. I put it rolling through the trap of many lies and compromise. I'm not falling for your shit, you ain't gonna take me there. You can talk all you want, but I don't got your weight to bear. The objective is mine. Ever get taken in the pot? Ever get that feeling, deja? Understood. Yes, I am gonna say that I'm a thug. That's because I came from the gutter and I'm still here. Who's there? Who's not? You will find out who is real when you get out. They smart, have heart, be about the money. They cut it on the 100. You don't think about the real talk that you get. If it's not if I don't work it, it's like everyone. You gotta get your check, gotta get your check, gotta get the cash. I hear you. Even if it's illegal, knock on the door, got me staring at my pico. They can try and find it, it's stashed up my cheeks though. Everybody go with their hands up high. Ever get that feeling, deja vu? Up in the sky. Ever get that feeling, deja vu? Everybody go with their hands up high. Put your hands up high. Put your hands up high. Up in the sky. Cause it gets worse. Every single writer gonna feel me by the next verse. Boy had her earn strike. Kinda like a pilot cause I always had a take it. Invite, late. Yeah, I was in. Your call now. Get in there. All up in the mix like a dick on my last breath. Gang signs up, go ahead and represent. If you're from the hood, better flash your motherfucking set. Tat it up, head tatted up, chest tatted up. Legs, G, I'm tatted up everywhere, anywhere. Walking with no shirt like I fucking care. Let them stare. Just don't stare long or just be aware. Playing fair. If you don't talk good, I got a pair. Meanwhile on the side, with a mouth open that I air. Everybody go with your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Everybody go and put your hands up high, put your hands up high, put your hands up high. Gang signs up in the sky, gang signs up in the sky. Last one, ready then here it comes. Signs like a bum cause I always had to get me some. That with drugs, just so my kids say what you need. Had it raw or I had it fresh baked. Everything I touched, everything I grabbed, I had to love. A pair of tits and a big old bum. And she does what I say, yeah, baby girl knows what's up. So rough, so tough, it's the way we living. Everybody looking at me like, what's he dealing?
feeling. No squilling, who's feeling, dog? I got you, G. Next time you pay double, so you know it ain't free. Bling bling, dope things, bring that jewelry too. I don't need to wear none, still fuck the render crew. What it do? If you knew, you would act the same. But since you don't, here's a flash, just remember my game. Everybody go and put your hands up high, put your hands up high, put your hands up high. Gang signs up in the sky, gang signs up in the sky. Everybody go and put your hands up high, put your hands up high, put your hands up high. Gang signs up in the sky, gang signs up in the sky. Now entering the Temple of Anubis. Select your hero. I want it all and bling ball like Monopoly and own properties. Can't nobody stop me. Everyone has their needs, dog. I have my own. I want a house on them hills I can call my home. A stash house to lay low when them times get rough. A false address comes in handy to avoid them cuffs. I can bet your life's tough. Can you imagine mine? I can say I'm doing great, G. I'm doing alright. Recognize that your trash is another man's treasure. Fool, where you from? I'm in the left. Take your check, count them off. And if it's month, take your time, baby boy. Don't come out and stuff. Put up to this 5-0, especially your rivals. Plenty to make it grow just like some hydro. See, I know it ain't easy, but you gon' want a lot of things when you start to come up. Dead, you got it. Watching it all. Thanks. I'm not a psychopath. Attack commences in 30 seconds. Functioning psychopath. I hold the smoke before I let it go and think to myself how I went from doing bad to Don't move. so wild. Used to live in Motel 6 for my family. I just added to my timeline. It is what it is. Depending on the Okay. some food, coffee, tea, You got it. ramen soup. That's the breakfast, Okay. lunch, and dinner. We were cold for the summer and hot for the winter. Attacking objective. Mama worried cause her son read the 20th letter. But I still did my thing. Attack Now how commences. do you get it? Capture Where you at objective now? A. Many wish I failed. Thanks. Turret destroyed. I'm not a psychopath. My ultimate is charging. Turret destroyed. Death Blossom is ready. Helden sterben nicht. Objective A captured. Commence attack on objective My ultimate is ready. Saddle up. Death Blossom is ready. Yeah, baby. 101 Bars, gloednieuwe website. We gaan rocken, man. Ik ga niet eens te veel praten, man. Chainsaw, behind the wheels of steel. Let go. Yes, sir. X. Slaughterers. Punch out. You know this. Yo. Hey. Deze sessie wil een team. Voor de meeste pijn. 9 hier, ik is. 1 de cijfer, dat zijn diepers. 1 ineens en MC's. 1 we maken leven.
je pijn. Ik zie het aan de mensen fijn, dus zeker dan de meeste zijn. G, nigga please. Van het een opzij, ik zie het toekomst en zover ik zie. Bij verleden tijd, niets in de game bereikt. Even tapes gedraaid, je beats zijn wel een beetje nice als die. Ga naar deze guy, je meid die is een heks. Je bent verliefd op dat lelijk wijf en zij is gek op jou. Dus je precies op een bezem lijkt. ZJ is de team die maar bezig blijft. Nummer 1 positie in vizier, daarop aimen wij. 10e keer bij 1 alleen MC's worden meteen geslijst. Steeds is in mijn zien, heeft de scene nog een probleem bij. Nog een sessie, bang hem tot je buren klagen. Ben niet zo vaak, straks moet ik helpen met de huur betalen. Yeah, en is de studio mijn postadres. Bezocht mijn raps en nee, er is geen mega sessie zonder ex. Je weet wat ik altijd doe, breken verneder je fucking crew. Met de regels van brand ik doe, zo meteen mijn vlees voor de barbecue. Yeah, want als ex spit en tracks rip, verandert de rapper als ik. Je hele rap klit is sparrows. Zonder saus, nigga. Excellent. Yeah, RQS is ook in de building. Huh? Je weet hoe we het doen. Iron boys in the building. Bitch, ik ben de nicest. Bars zijn priceless. Klakt al die cijfers, al die niggas zijn timeless. Jullie zijn voor effertjes. Ik ben niet met die spelletjes. Geef de boys een belletje, we rennen voor die velletjes. Shows door heel Nederland, die rappers zijn niet relevant. Rotje geeft de meeste plan, we winnen hier aan deze kant. Zeg iets, besef iets, TV op je Netflix. Maar nigga, check iets, alles is hectisch. Vlak dit, hot shit, boy you know I got this. Zeg maar wat is wat, bitch, looking like a schatkist. Inderdaad, ik zet stempels sinds de tijden van strippenkaart. Fuck al die niggas daar. Ik chap rappers net een broodje met pindakaas. Kom mijn money lang, net een baard van Sinterklaas. Tryna be rich forever, jullie zijn rich forever. Blow money fast, big niche money, Mitch forever. Daarna weer boomskeer, never nooit loot meer. Je dacht je was hood rich, nu ben je hood skeer. Huh? Spek je money nigga, ZTS en shout-out naar Johnny nigga. Je weet hoe we het doen, man. Real up, man. Je weet toch, de volgende die ik ga roepen is je broer. Yo. Yeah. Yeah. Mijn naam is je broer, ik ben heel erg blank. Ik heb er zin in 101 bars meegezet. Het is fucking gezellig. Yeah, let's go. Ja. Geen tuintje in mijn hart, ook niet van plan om eentje aan te leggen. Ben een lul van plan om die ook in je maat te zetten. Zie mezelf en denk, hoe kan je daar geen haak voor hebben? En kan betalen sponsors niet van plan is van je aan te trekken. Ja, ben een baller, jij een ballerina. Doe van mijn plek, direct naar één dikke kankervilla. Plus vakantiehuis aan de kust, op de Malediven. Kort gezegd, fuck rap, ik wil geld met Justin Bieber. Believer. Jij bent echter dan echt niet. Ik get vloes, jij get niet. Jullie draaien faggies, ik heb money op mijn netvlies. Doe me een limo, moet zo dinero. Omdat ik lijk op niemand, heb ik hoeren op mijn primo. Sweat, mijn salaris om mijn nek kapot. Roken bommen, ben een bos, omringd door animals. Fly als een taak, ik ben oké. Jij bent hier niet gewild als Geert Wilders in de moskee. Oké, sta bekend van domme dingen. Draai de wereld op mijn vinger. Hoef niet veel te doen om jullie vrienden op te winnen. Al mijn stunts doe ik zelf. Fuck mij, ik doe mezelf. Die rappers niet met zich pimp. Ik kan wel zonder jij met hoeren werkt. Ga, maak van of ga huilend dood. Ken mijn teksten uit je hoofd. Foto's als ik buiten loop. Nee, Jay zegt maar je broer. Beste hang maar aan een kruis of zo. Rotjoch 101 bars. Ik voel me thuis en zo. Oh man. Ernst man, pak die mic man. Ik heb Ernst van broederliefde hier zo. Ik kijk net naar je broer. Weet toch, mega sessie man. Rotterdam. De beste bende. MS-13. De social. Maar ik geloof het echt niet. HBO2. Saf heeft zijn diploma hoor. Mijn moeder zit vol voor meisjes. Ik denk dat ze oma wordt. Bob zoekt een nieuwe club. Ja, altijd mee met jong Sparta. Jer gaat weer naar school. Hij houdt zich aan de afspraak. Fuck toen, ik wil weten hoe je nu leeft. Want Jer heeft gestreden voor wat hij nu heeft. Palenko Beach, je weet toch Rotterdam, dat en Axe hier. Mijn hoofd is heet. Ik wil een weekendje weg, ik wil een weekendje weg, ik wil een weekendje weg. Ver weg van de stress, ertussenuit en het maakt niet uit waar naartoe, ertussenuit en want het gaat niet zo goed. Ver weg, want ik weet dat uit Brussel. Ik wil een weekendje weg zijn, ik wil niet Centerpark.
Sowieso man, shout-out naar broederliefde man. De volgende man, Nindo sowieso in de building. Het kan niet zo zijn dat Nindo nu in de building is. Wat je wat ik bedoel? Vraag, antwoord is erop. Please klik, ben kill de man. Doe geen moeite, no sweat, nigga, no never, ik hou het veel te kap. Keizoorzak als stilte fuck. Wie de fuck laat het meeste al? De reden dat geen van die mannen willen hangen met die nigga, gooi die rappers en ik eet ze al. My check 1, 2, beat is klaar. Sam, Keis, priester daar. We eten beats, ze geven niets om negen, die een reden zien. We zijn maar hard en fuck, meeste rappers in de game vandaag. Paps, ik ken nog steeds mijn plaats. Ook al was het de omgekeerde wereld, was R-E-Z-I-E, kan de baas. Geef me niet beter en ik word hem mishandelen. Die mannen willen haten, maar ze houden met mijn shit. Kunnen er niet tegen me bouwen, ze weten dom. Ze willen iets wat we getrouwd in die shit. Als er iemand is die bij me wil vertellen, ik kan het wel hebben. Die mannen willen never komen battelen. Ik zet het direct met je bek. Jullie kunnen blijven zoeken, maar de nigga maakt geen fout in die shit. My check 1, 2, beat is klaar. Sam, Keis, priester, we eten beats, ze geven niets om negen. Zie een reden zien van zomaar hard. Ik zeg my check 1, 2, beat is klaar. Fuck meeste rappers in de game vandaag. Rest in peace, kijk naar raas, nigga. Yeah, dan kan je doorgaan met die shit. Shout-out naar big up, shout-out. We doen die shit, je weet toch. Nino in de building. 2 benen betekent niet dat je 2 voeten hebt. Laat dan patas met mijn pampa. Easy, 25 jaar. Succes is wat ik zoek. Had liever kennis van de straat dan dat ik las uit een boek. Heb nooit geloofd in geschreven regels. Geloofde niet in baan of diploma hebben, zodat je dan pas kan leven. Want weet je, voor je het weet is het over. Kan je niet laten meer liggen in een huis alleen boven. En het kan zijn dat je me ziet als een uitslover. Maar ik geniet van mijn lijf voor het over is. En ik ben ready voor mijn kaart om te doven. Yeah. Maar de haat en de woede tegenover mij zorgen ervoor dat ik niet eens wil dromen meer. Dus ik doe wat ik wil en ik vind wat ik zoek. Voor de rest ben ik chill, ben op andere koek. En de money mee, ik maak ze de money in mijn broek. Fuck wat jij denkt, ik leef goed. Maar soms slechte dingen. Om de goed op mijn tijd lijkt het of aan slecht te winnen. Ik leef echte dingen. Fuck je normen en waarde. Nooit kan het klaar zijn en dan? Net was. En dan? Shout-out naar SO, featuring FT, Nindo in the building, brr, ijskoud, min 20, we got this. Met ma pam pam. Yeah man. Vis man. Sowieso man, ik ga mijn homie dread. Hey, Keizer, hou op man met die dingen man. Boos. Hij was boos hoor. Hij was boos man. Boos naar iedereen. 101 Bas, mega sessie man, much love naar iedereen man. Hallo. What's good here? Good. Pepper boy, Tokai Tongo, Bimre, Ningre, Hilda. That's what I do. Yeah. Chilling in my people stand, met the joint in my back, in my dick in my hand. Ik heb een volk om mijn bitch, BLT is mijn gang. Fire it will. Ik ben wanneer ik ben. Pep zo laag, ik ben fucking open. Vinden in de Tweede Kamer, maar ik niks met politiek. Noem me ladies man, kijk die chick die smile voor me, de mattie die heeft swag, bodies man. My ultimate is ready. We bout it from night to morning, ain't no limits, ik fuck de crowd op voordat ik gone ben. Vul wat bij van die Hennessy, voel me net als Tupac when we ride on the enemy. Ik ben all about the fuckery, niet de dreadse jungle beef, parias is het wonderteam. Zie me op die matta, zo van wie gaan we kantelen, niggas zeggen mij dat kilo dit, maar ik ben meer van het andere. Arriba, arriba, hey mamacita, laat je neuken totdat ik bot in je benen, dat is prima. De tweede was voor de zekerheid, veel voor die fucking table, maar never verleden tijd. Mijn niggas zijn op die get rich or die trying. Jouw niggas zijn op die get stiff en blijf dying. Nothing like what I am, eye of a tiger, heart of a lion. Ik ben heen elkaar, je kan me vinden in Zion. Zo wat aan jou blij, laat je door naar je nog brengen, broer, ik kan contact. Woorden komen naar het gebied. If you won't take the blast, yeah, you ain't supposed to eat. Secure your money fast, moet je grinden tot de fullest. Maar fake je met je ass, ben je al lang aan het doen. Zo van ik fuck zakkeling. Check je pokken, nak je ketting, ik neem zelf je patas mee. Je moet oldschool bounding. Op de wereld om me die pijn doet. Bent als sweet en super zijn moet. Ik ben ziek als kankercellen, laat me dat vertellen. Ik kan vertellen, van count. Ik zal wel krullen man. Hallo. Volop. Sowieso man. B9, bel me dingen, hele dag. Rest in peace naar Queen Sin, al mijn niggas die niet meer zijn. Free al mijn niggas die binnen zitten. Voor mij al mijn niggas die buiten zijn. Draai iets, man, 101 bar. Doe het! Bro, wow. Wow, we zeggen kans. Mata, Mata Makro. Kijk.
Wow. Is er ook kans? Mijn hoed die heeft motherfucking hoofdpijn. Maar mijn hoed die heeft hoofdpijn. En mijn leven kan niet zo zijn. En mama kan niet brood zijn. Dus we doen die dingen tot we dood zijn. En mijn hoed die heeft hoofdpijn. En mijn leven kan niet zo zijn. En mama kan niet brood zijn. Dus we doen die dingen tot we dood zijn. Wow, maar hou je piepen aan je binnenzak. Voor de beef in de binnenstad. Voor de potje in je binnenzak. Laat het bij je voor de tijden dat je binnen staat. En cocaïne in de klerenkast. Maar je ziet het pas als jij je kleren vast. En nu wilt hij als de lauwste rappen. Maar zijn homie in de hoed gaat zich nauwelijks redden. Paarse biljetten, wat praat je met me? Ik kwam de straten op de kaarten zetten. Je moet niet eens over Delft op de straten rappen. Jij kan beter fucking wapens daar klaarzetten. Homie in de hoed praat een beetje Frans. Nu is hij alweer bezig met zijn tweede klant. Love, je doet dat goed, maar we leven dat. Doe ze maar de fucking groeten van de Luppeba. En dat is Nederland, 0031. Je moet je talen kennen en een beetje slengen. Je zet ze aan het denken, ik zet ze aan het werk. Ik zeg ze eerst verdienen en daarna rappen. Maar mijn hoed die heeft hoofdpijn. En mijn leven kan niet zo zijn. En mama kan niet brood zijn. Ze vragen waar de straten waren. Nou die zijn er. Ik moet veel passen als een designer. Ik moet veel wassie, dat zegt mijn nigga Ike. Stuur je brada ook en doe het tegelijk. Cocaine maakt je dromen waar. Ik denk erover na, ik ben voorlopig daar. Waar het altijd schijnt, ook al regent het. En heb je dingen aan je hoofd, homie regel het. Ik zeg hem het komt goed, maar hij gelooft me niet. Maar de dingen die je ziet, die heb ik ook gezien. Soms is het minder en verkoop je niets. Dus zorg dat je spaart, voordat je naar de club gaat. Heb je een vriendin, nou belooft er iets. Dat als je voor de toekomst kies je nooit verliest. En dat je van je moeder... They are for that next step in their career. My name is Deanna. Okay. I am the shift supervisor, and I oversee everything when the manager is not here. First thing we're going to do is we're going to put an apron on you. Okay. It's a little short, but... It's all right. Do you mind tying it for It's me? kind of looks like a little mini skirt on you, but it's okay. All right. All right. Okay, so we're going to do super basic, okay? Okay. We're just going to make like a vanilla latte. Okay. I'm going to show you how to do it, and then you're going to do it. Okay. They only can be in here for 3 minutes because we don't want the customers waiting. These are all little cheat sheets that we have. Right. So like if we do forget, all we have to do is lift this up. Just steam your milk first. So you're going to put this under here like this. You want to hear it whisk. All right. Keeps it nice and frothy. Okay. So the temperature is like at 100. 2 pulls. 1, 2. All right. Right here, 30 pounds of pressure. Bam. Push this button. The shots are only good for 18 seconds to 26 seconds. They expire at 30. This is a vanilla latte, so it has 1 shot of espresso. Okay. This is small, vanilla powder, and mix. Okay, done. All right. Like right now, this is going to be a real order come in. Like the vanilla latte that I showed you. Yep. Except this is going to be in our largest cup with an extra shot. Okay, so it's the same old thing here. Wait, that's not on there right now. Put it on there right now. Okay. They just 12 ounce or 16 No, ounce? it'll be in the large one. It'll be the large one. No. Now mix her up. Try not to touch all that because Roger that. Roger. Yes, yes.
that's going in. You don't want to touch all that. Sorry it took so long. Have a good evening. Hey, look, our board's getting full. Oh boy. So right now we're gonna make a large try. No, these. Three shots. Okay. Remember, you need to like put the pedal to the metal. Let's go. They're probably packing up their car and their kids and leaving. Time's ticking, buddy. Here you go. Have a good evening. You got it, buddy? Okay, regular. Whoa. Remember, these are only good for 30 seconds. Toss it and start over. So it's gonna be with soy milk. Are you sure this is the right one? Yeah. Carla's been waiting like 20 minutes. Should I whisk it now? Yep. Yes, start whisking. So just add whip to it. Yeah, the whipped cream is somewhere around here, I'm sure. Apologize, sorry. First day. Nick was waiting. I had to give out gift cards to apologize because he was crumbling. I'm just making your cards to apologize. Hey, dude. First day. Nick has people waiting. I had to give out gift cards to apologize because he was crumbling. I'm just making your shots. Thank you. Get your card up here, buddy. Yeah, it's a little too sweet. All right, you can get another one. Since you're a little bit behind here, Okay. I'm gonna find something else for you to do. Okay, please. Go ahead and go to the back, and then we'll help you out. Let me get caught up here. Making coffee and tea the right way is so much harder than making hamburgers at Johnny Robbins. So this is our inventory sheet. You're gonna look on the paper. Okay, so this right here are powders. For powder, you just look on the side of the box. It'll tell you, vanilla. Oh, that's helpful. I want you to count them all. So you have 2 boxes, and then how many bags are in this one. So start counting up the powders. And you have to be exact because I won't know what to order. Okay. French vanilla. They should put these things in order. All right, Deanna, do you have a quick question, if you don't mind? Yeah, sure. That's a little confusing for me. So this is hot chocolate, and I don't see hot chocolate on here. Even though it says hot chocolate on it, it's just chocolate. Okay, so... That's what we make hot chocolate with, which we also so make it's just our chocolate mocha. then. So just okay, all right. Our inventory process to me seems somewhat archaic. What frustrates me is the words on the box don't match the words on the form. So help me find Columbia Light on there then, if you could. Right here, that is Columbia Light. See, it doesn't say light though. It won't say light. So how would I know? As a CEO, I've always tried to make things as simple as possible. The way we do our inventory, though, is far from simple. And I'm going to look into that and see if we can be better at that. How long have you worked here? I've worked here for 15 years. Oh, no wonder. Okay, so that's... So week 1, you knew how to do this? No. Or week 10? No, I walked into the coffee bean, and I just said, look, I've never had a job. I don't know too much. I had a bad drug habit a long time ago, and I need some help to get on my feet. I feel like Coffee Bean kind of turned my whole life around. That's where it all began, is Really? So someone gave you a chance? Somebody gave me a chance. I mean, I dropped out of school at
10th grade, so I Okay. don't really have too much education. So this is it for me. Have you gone back? Can you go back and get your? I could, Yeah. but I don't want to. How come? Because I'd rather put all my energy into my kids. I'd rather them go off to college. I have to do everything for them now. Because I was sick for a long time and I took 9 months off. What's your? Is it? Do you mind if I ask? No, I still have liver cancer. Oh my gosh. I mean, I'm still sick, but I was also taking care of my dad that has colon cancer. Oh my So it gosh. was two of us being sick at the same time, but I had to. Mhm. But I had to take the time off because I was just too sick to work. He passed away in May, Oh, sorry. but I took care of him till the last day. I think the best thing is I get up in the morning, it's time to go to work, and I'm doing something positive. I'm gonna make somebody's day, so that turns around and makes my day. If I make one customer happy, I'm good. Deanna's a fighter. She's got heart, and to have the strength to come do what she does every day, despite all the things she's dealing with, is absolutely amazing. She's a great shift supervisor and someone who could continue to grow and advance in our system. So let's get out to the front. All right, let's do it. Coming up, Don't forget to add the powder in there. Oh, crap, thank you. Mick freezes up on the job. Man, I'm making a mess for you. Ah. Oh, they're already out here weighing. They think you're slow already. And later, 7. the boss faces an employee with suspicions about his true identity. Welcome to the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. So today I'm here in Henderson, Nevada, right on the outskirts of Las Vegas, and I get to work with the general manager for special events. As CEO, I'm always aware of brand awareness and opportunities to take advantage of that. One of the best ways is by going into communities and taking part in special events. So you go on the very back is all of our locations. You go to anyone you want and test this out. Still being relatively new to the company, I'm really interested to see how successful this coffee truck can be at this event, because I think there's going to be tremendous opportunities going forward to do more of this. Hi, is there Chris back here? Hey, how's it going? Hey, Nick, how you doing, man? Chris, nice to meet you. You want to come on in? Sure, let's do it. Hey. I'm ready. Oh, what are you ready going to to teach go? me? We're going to do some marketing today. I'm a special events manager, and we have 15 locations in Las Vegas, Nevada. But a lot of people don't even know who the Coffee Bean are. I don't know. Have you ever heard of us? I have. Okay, well, Yeah. good. See, Yeah. that's one up on a lot of other people. So what we do with the truck is we do a lot of non-profit organizations. We do events like this to get our name out, where you're giving them drinks and things like that. That's free. Once everybody tries us, they never go back to any other coffee shop. When Mick first walked up to my truck, I was like, whoa, is this guy gonna fit into my truck? I couldn't believe how big he was. He looks like a retired professional football player. Man, it's small in here. Yeah, that's what I say. You're gonna fit. It's crowded. All right, so what we're gonna go. do, we're gonna do 4 drinks. Vanilla blendeds. Okay. With coffee or without coffee. All right. Or the mocha blended with coffee or without Okay, coffee. sweet. So grab a cup. All right, I can do this. Fill that up with ice. And we're gonna do a coffee one, so we're gonna do half milk, half espresso extract. I did too much. That's okay. All right. A little extra flavor never hurt. Okay, next we're gonna grab our coffee extract. I fill it to the top? Now to the line. That goes into the blender. Now I'll let you pick. You wanna try the vanilla or the chocolate? Oh, we gotta go chocolate. Well, there you go. Yeah, that's good. Just keep that closed. Okay. As that's going, I got my lids and such over here. Dude, you sweat a lot in here. Oh, yeah. And then... Top off into the cup. Oh, sorry. Man, I'm making a mess for you. Yeah, it's okay. Hey, it happens. That's what towels are for? That's what towels are for. And I tell people, when you're not making a mess, you're not having any fun. Okay. All right, good to know. See how it snaps on? All right, we're doing some whipped cream with it? And it's the whipped cream. You hand the drink out with the straw. Perfect. And also I have some location cards that's good for 1 free drink. It works out because we have a store which is right across the street. So, hey, if you like us so much, go hit them up right across the street. Okay. How we doing today? Hi.
How's it going? We're gonna have some pure vanillas and pure chocolates coming up here in a second. We're making them right now. Don't forget to add the powder in there. Oh, crap. Thank you. Are you having fun out here? Yeah, good, good. All right, and the extra cups right here. Yeah. They're having a little trouble with the lids. These lids are gonna drive me crazy. You don't want to hand out drinks that are, you know, like crap? Well, you know, stuff on the side. Yeah, I know. Oh, they're already out here waiting. They're thinking you're slow already. I know. I just want them to be happy. Mick was having a hard time. I think he was a little nervous. He wanted to do well. I think the biggest thing Mick was struggling with was he was spilling it everywhere. And he's a big guy, so his hands is like 2 of my hands trying to, you know, pick up a cup. God, I knew that was gonna happen. I tried to rush, and I don't like rush. All of the Coffee Bean locations, come by and check us out. The lines get long. Get them all hyped up. Hey, Coffee Bean, we're giving you some free drinks today. Get them all hyped up. You want me doing that? I want you doing that. Get loud. I ain't scared of you. All right, people. Coffee Bean and tea leaf, free drinks. Get over here. Come on, visit. Now let's stand it up. We're gonna have a pop out for you guys. Chris's energy around the guests was perfect. I mean, it's that right passion, that right energy. Test this out. Can I get it? Yeah, there you go. He knew how to keep them happy, motivated. He had great energy. They beat me. I'm turning, please. We're in an apartment building opposite the abandoned construction site in the corner district. I'm begging you, help my son. got you.
We need to make sure the signal's strong enough to get past the jamming. Fuck it. Is that a kid? No way. Shut it up fast enough, shit. Okay, how to get from here to up there. I gotta find a ledge or something.
Beautiful weather. Oh, this must be the place. Sam, are you there? Yeah, man. You okay? I'm above ground and still in one piece. Oh, good. Now listen, you'll need the key card to the substation. Otherwise, there'll be no power to the antenna. Okay, where do I get this card? You'll have to search the containers. It'll be in one of them. Would I have to search the place? You mean the card might not even be here? No, it's there, mate. It's just the last guy who tried to do something like this made it to one of the containers before we, lost contact with him. Great. Nothing.
These fuckers again.
interaction with them. That's so important. That's what I look for in people that work in our stores. Here's 2, and then I got 1 more left. Whoever yells loudest, I love coffee bean and tea leaf, gets it. I love coffee and tea leaf. All right, you went. Yeah. You did it. All right. All right. So, how did you decide to do this? Originally, when I first moved to Las Vegas, I was working for a toy store. You know, I was talking to my boss, and he was like, you know, I'm bringing this new coffee concept to Nevada. I think you would fit perfect How'd you what I'm meet him? doing. He came into the toy store. Oh, really? Okay, so we he just liked your started personality and all that? Yeah, so I was the original employee that Coffee Bean hired. So I've been around since everything, since day one. Okay, that's cool. And we moved up. 15 years later, I've been here. I'm still doing it. I'm going to keep doing it. Yeah, so you like it? You think you'll stay out here for a long time? I love Vegas. You know, I grew up with my dad in New York, and I lived out there for about 19 years. So I said, you know what? I spent 19 years with my dad. Yeah. Let me move to Vegas to spend some time with my mom. My oldest sister lives in Jersey, and then the other 4 are out here in Vegas. So do you miss New York? I miss it a little bit, but, you know, I go back in the holidays to visit my family, so that's always nice. What about, like, the sports teams and all that? Well, I'm coming up on 38 years old. Okay. In my life, I've never seen a professional NFL game. This past Christmas, I went to New York, me and my dad, and we got to watch the Buffalo Bills play the Dallas Cowboys. Oh, so how I thought cool that is was that? I thought that was the best thing. Family support, and that's what I'm about. Man, I like it. You know, like you have a better, truer sense of yourself than most people. The streets of New York, you learn quick. Yeah, it's cool, Hard Knock, yeah. Our franchise here in Las Vegas has done a lot of things right, but certainly one of the things they did right was to hire a guy like Chris. I am impressed with his ability to interact with the people, and Chris showed me that the truck's a great idea. Again, being involved in the community, I think is so important, and what a great way to do it. So I really want to think about how to get more trucks in activation. Thanks for coming. All right, man. Hey. So you're off to the next my next event, we keep it rocking all day. Today I'm here in Riverside, California, and today I will be working with the general manager. Enjoy. As I continue to grow the business, one of the areas of focus is having more drive-thrus. When you commit to having drive-thrus, speed of service is a critical element of that, and that's one of the things I really want to monitor today. Is there Tatiana here? Yes. Hi, I'm Mick. Hi, how are you? Nice to meet you. Nice How are to meet you? you too. I hear you're going to be the one teaching me stuff. Oh, absolutely. So, Mick, I'm the GM here. I'm over every aspect of this business. What do you want me to do? Well, today, I'm going to be teaching you the drive-thru. Are you Cool. ready to learn? Yes, let's do it. All right, come on back. All right. You're going to get your own headphone. Now, the drive-thru here is 85% of our business. 85%? We have to be fast. We have to be efficient. We want to make sure we're friendly, but we want to make sure we're giving genuine service. Got it. So this is our spiel. Oh, got it. Right. So Okay. I'm going to do it, and then I'm going to have you do it. I'm going to let you go on your own. Got it. Thank you for choosing Riverside Plaza Coffee Bean. This is Tatiana. How can I help you today? Can I get a regular iced blended, half hazelnut, half white chocolate? Okay, your total is going to be $5.89 at the window. Thank you. Do you see that? That was quick. And then someone else, after you do that, someone else around here is They running already around started there. working. Okay, that's great. Okay. Okay, so the next one's yours. Okay. Hi. Good morning. Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. My name is Mick. How's your day going? I'm not sure it's working. Thank you. Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. My name is Mick. How's your day going? Medium pumpkin latte. Your total is $4.69. Thank you. We'll see you at the window. Thank you. Okay. Don't worry about rushing through it. Okay. Good morning. Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. My name is Mick. How's your day going? I want to put my name down here because I can see me saying my name is Tani, and I would feel ridiculous. You requested a large sugar-free macchiato. You got to be full of energy because remember, whatever you're giving off, that's what they're picking up off of you. Hi. Good morning. Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. Does it sound like I'm reading it? Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. Does it sound like I'm reading it? A little bit robotic. Let's do a blended Thai tea regular. Blended chai tea regular. Wait, did you say Thai or chai? Chai. Thai, please. Okay, chai. Okay, I want you to pace yourself. Okay. It says ice caramel, you said? Yes. And then I repeat their order. Do I ask that on every single one, cream, sugar, whip, or do we wait and let them add it? Anything else? No, that would be it. Thank you, and we'll see you at the window.
Well, Mick, you're gonna be putting these orders Throwing me in the pool? on your own now, All right. and then I'll be right over here checking on other stuff. Okay, great. Okay? Hi, good afternoon. Thank you for... Hi, good afternoon. Thank you for choosing the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. My name is Mick. How are you? The way Tatiana looks at me, I'm really concerned she knows who I am. Sammy. I don't want to go in and assume my cover's blown, but I see her talking to the staff. I just don't feel comfortable right now. I think that I know Mick. Welcome to the Coffee Bean and Tea Leaf Riverside Plaza. That's the real CEO of Coffee Bean. It's one thing if Tatiana suspects it's me, but if she starts telling everyone and the other locations find out, I've got to stop this immediately. I got to come up with something fast. That's the real CEO of Coffee Bean. That's the real CEO of Coffee Bean. I see her talking to the staff, whispering. I kind of feel like she's looking at me weird. I wouldn't be surprised if she knows that this is a disguise. I got to fix this immediately. So we're going to do a little bit more order. Well, I was going to ask you something. Yes, Can we go sir. talk for just 2 minutes outside of here? Yes. So we could get someone to cover for you? Yes. So, do you think I'm somebody else by chance? Because I kind of heard you talking. I heard you talking to people. You did. You do favor our CEO a little bit. Okay, well,
I am John Fuller. I'm sorry for trying to trick you. So it's actually Undercover Boss. I did not know that part. Oh, you didn't? Well, no, now you do. I didn't. Well, and being the boss, one of the reasons I did this is to go undercover so I can learn and be better as a CEO. I want you to. Okay, so now that you know who I am, that you could be me for a day or a week or a month, what would you do different? I do have a ton of ideas. I really think that I would make sure that our team feel like we're taking care of them. If they don't feel like we care as a company, they're not going to give us the best them. Right. You know, I ran the Newport Beach location. Okay. And I kept the same team in there. How long all you been at that this time. location? For just a few months. So why'd you come here? To get close to home because I've been commuting for 10 years. I know. You know, I put 240,000 miles on my car. Oh my And I gosh. was running up a $1,300 toll road bill every year. All right. And how close do you live to here? To here, I live 8 miles All right, away. so- First, they just said, we're gonna just put you out here. And then when we open up something, we're gonna put you in there. So they're moving me to Fontana somewhere. How far away is Fontana from here? It's about 22 to 25 miles. But I have to get close to home. You know, things that got kind of critical toward these last couple of years because my husband has a renal failure. Oh, geez. But his kidneys actually failed because he was prescribed the wrong medication. So I wasn't working at Newport Beach, and I got a call from my daughter. She's like, Daddy's getting rushed to the hospital, so come. So I ran out of my store. You know, he could have literally died, but thank God he didn't. Right. But that did, like, change the whole dynamic of our life, you know? That's when I made up in my mind, I have to get close to home. Right. Tatiana shared with me that her family life really changed about a year ago. Here's someone who has all the reasons and things like I hear about today from Tati. Nice to meet you, Nate. We're going to teach you how to run our register today. Awesome. We have 4 different screens. We have hot drinks, cold drinks, food, and retail products. Okay. We have 3 main options: a small, regular, and large drink, single or double shot of espresso unless the customer asks differently. So we got some people coming up right now. How you guys doing today? I've been training, so sorry if I go slow. You know what? I'll just have espresso, the macchiato. Ask him if he wants it as a single or double. Do you want a single or a double? Single. Single? Single shot. Okay, a macchiato. That's total. Your total is $468. So go ahead and slide right there. There you go. Thanks. Thank you. For this order, you're doing this on your own. I'm stepping back. All right. Hi. Thank you. This is what Rwandan Thai spaghetti. Okay. So, Scan that. is there a scanner? Sorry. How's this supposed to go? Go to bottled drinks. What's that? Bottled drinks. Oh, crap. All right. They have a few more other things. Let me know when you're ready. I know. Sorry for taking so long. Nick, when he was on the register, he was really fumbling about. So back to cold drinks. It's a hot Oh, drink. hot drink. We want to make sure we're going and going and going. Yeah. Hi. Retail product. Other way. Up. What do you have? Go start hitting a bunch of buttons and see what happens. You got to try to remember their order. Okay. All right, thanks for taking it easy on me. Imagine if you were in here and you were waiting for 10 minutes. For me, when walking out, I'd go, wow, that was a long wait. Right. You can get coffee anywhere. So we want to really make sure that this is the place you want to come back to. Yeah. So here we have this thing right here for making our coffee. We have to brew these once every hour. And then we also have all of our teas. We only have a bag teas, and we only do one size for our hot teas. If I was a tea drinker and I came here and I was really looking for tea, and it says coffee bean and tea leaf, I would think that they would have something more traditional. Really underrepresented in the tea world. Seems like that's a ton of choices still. In the world of tea, there is hundreds of thousands of types of tea. You're kidding me. Each teas come from a different plant, a different fermentation. You have a loose leaf tea, but that is a proportional scoop per cup. Like here, we only have a bag teas. Can't really do anything for small or large other than recommend another tea bag. You want us to add more water. Do you get people asking you about it? Yep, coffee bean doesn't really focus on. They really leave out the tea aspect of the coffee bean and tea leaf. Jacob kind of said some interesting things about tea, and I know as a system we're about 15% of our sales are tea, but I've underestimated, I think, how tea is such a huge area of growth potential for us. And so I'm really going to focus in on growing our tea business. We got 4 teas on our list. We have Pacific Coast, Tropical Passion, Orange Peach, and Swedish Berries. So we had somebody label these tea pitchers for us.
What this has is the name of the tea. This is all used for iced tea. Oh, okay. So these are our teas right here. Black tea, since it's so strong and thick, it really has to take that 5 minutes to fully diffuse in the water. Herbal infusion will be at 7 minutes just because it's mixed with fruits, pieces of plants. While a green tea is a lighter tea, it's easier to diffuse, so it's going to take 3 minutes to get ready. So let's go ahead and get our Swedish berries started. Okay, so... That is a herbal infusion tea, so how long do you think that's going to go for? 7 minutes. Yep. Just drop it in? Yep, go ahead. All right. About 7 minutes. We're done with that one for now. That one's going to brew on its own. We can start filling up these other ones. But we got a green orchard peach. Right. And how long does green tea brew for? 3 minutes. 3 minutes. So you want to go ahead and prepare this? All right. Start. No, wait. Nope. Just go ahead and hit the minute. Add the minutes I want on there? Yep. Oh, wait, it says minutes, but that's 3 minutes, right? Yep, that is 3 minutes. Okay. We're going to do 2 of these? Yep. Go ahead. And that's our teas. Okay, done. Should I stir that up? Nope, we just pull them out. Just pull it out. You gotta be fast about it though, because while you're doing that, the tea's still brewing. And if you wait too long, then that tea's gonna be overbrewed and it can taste different. Mick needs to move a little bit faster. If he's not ready to serve up the tea, the whole batch might go bad. You grow up here? No, I'm not from here. Where'd you grow up? Born in Indiana. And your family, does any of them live out here? None of them live out here. Most of them are in Indiana and Michigan. So you don't have family to help, huh? Nope, no family here. Where do you live around here? Do you live close by, or? No, I live on the other side of San Diego. It takes me about an hour to get here in the mornings. Really? I take the buses. You do? Okay. Yeah. Right now, I don't have a permanent address. I'm sleeping on some guy's living room floor for $550 a month. $550 to sleep on a floor? But, you know, it's better than finding a park to sleep in every night. I've been homeless, too. It's hard, and... Really? Where, out here? Or yeah, out here. I mean, I've had sprinklers. I've had a cop tell me to go. Yeah. It gets tiring. I was very tired. Yeah. And that has long-lasting effects. So you can't, like, rent a room from other people for that amount? I probably could, but the problem is I don't have a computer, so it's harder to find it. Oh, okay. At the same time, I'm always working, so I don't have the time to go and track stuff down. With 2 jobs, you really have to weigh what you need against what you have. For me, I'm getting offered another $1 at Buffalo Wild Wings if I be open just 1 more day a week. Promise 28 hours. And that, you know, it's probably going to interfere with Coffee Bean and Tea Leaf. I need at least a full-time equivalent. I'm going to keep working hard until I get where I need to be, and sometimes that's what you want to be. Do you know what that looks like? Yeah, I would love to be a linguistics professor. Really? I can speak 4 languages. Which ones? English, Spanish, Portuguese, and American Sign Language. Wow. Working with people like Jacob, it takes me back to 6 years ago when I went undercover for the first time. And this just is exactly the reason it takes me back to 6 years ago when I went undercover for the first time. And this just is exactly the reason I wanted to do this again. And with that kind of drive and intelligence and passion and commitment to doing the job right, I can see why this location is one of our best performers in San Diego. No, that one tastes right. Really? I nailed it? Cheers. Coming up. How you doing? Hi. The boss reveals his true identity to his employees. I'm Mick. Okay. But my name's not Mick either. How will they react? You're on Undercover Boss. Are you serious? I'm really glad I undertook this journey one more time. Still being relatively new to the company, of course I have all kinds of ideas of what I want to do, but innovation isn't always about new products. It's about new ways to take care of your people, and I've relearned that again every day this week. How you doing? Hi. So do I look a little different? Very. Yeah? Very different. How was Mick? Very messy. He did come in a little shaggy. I think I've seen you somewhere before. Really? Have we met? I don't know. I think so, maybe. So, I'm Mick. Okay. But my name's not Mick either. What? My real name is John Fuller. I'm our president and CEO of the Coffee Bean and Tea Leaf. Oh, wow. So, you're on Undercover Boss. Are you serious? You caught me off guard for that one. Oh my God, I'm embarrassed. Don't be embarrassed. Deanna, I learned some things
That inventory sheet drove me crazy. So help me find Columbia Light on there then if you could. Right here, that is Columbia Light. See, it doesn't say light though. It won't say light. So how would I know? So if we automated it and made it more kind of today's technology, do you think that would help? Oh, absolutely. Absolutely. So you've had some health issues. Yeah. I know you're under so much pressure with what you've had to deal with. Well, I'm a single parent, you know, so it's a little difficult, you know. One of the things we want to do so that you can create a different path for yourself and also try to create a good, happy environment for your kids is we want to give you $20,000 to help get you started with that. Are you serious? Absolutely. That would pay off everything. I could see when you were telling me you dropped out in the 10th grade, I could hear the pain in your voice, and I don't want you to have that anymore. What I would like to see you do for yourself is get your high school diploma, and we will fund whatever it takes to go online to take care of getting that done. And I'm going to have a graduation present waiting for you of $10,000 once you complete your courses. It's so embarrassing, but I thank you. But I tell my children, you know, school education is everything. In order to help you with that, we're going to set aside $40,000 in a college fund, $20,000 for each kid, so that can help them on their way. That'll help them both so much. Truly, thank you. I feel like a huge weight has been lifted off me. I don't feel like I'm drowning. Having my kids both get to go to college, it's a gift that I never thought I'd be able to give them. Thank you. Coffee bean saved my life twice. Chris, you know, we're much more than just giving away coffee. You made it an experience. You know, I left you alone in the truck. I was like, he was going to make a total mess in there. And I did. They're having a little trouble with the lids. Swear to God, these lids are going to drive me crazy. You don't want to hand out drinks that are, you know. Crap. In order for the Coffee Bean and Tea Leaf to be more successful, I want to get more trucks out in the community, and I'd like to ask you to be part of a task force here in the home office to help us become great at this. And I'd want to pay you $5,000 if you agree to help us. That sounds good to me. I appreciate it. Thank you very much. Yeah. One of the things that is so touching was hearing how you went to your first NFL game with your father. You mentioned how important family is to you. You have your mom here. You have your brothers and sisters here. It would be my pleasure to give you and your family 6 tickets to an upcoming Rams game. We're going to send a car for you on this day before the game. We'll put you up in a nice hotel, take you out to a nice dinner, and then the next day you go to the game together as a family. That's great. Thank you very much for that. Wow. Sure. This is going to be a great trip for everybody, so I really appreciate it. Thank you so much. It's a great feeling. All my hard work gets noticed. It shows other employees that stuff like this can happen. And if you work hard, you do a great job, that good things happen. My future looks brighter in the Coffee Bean and Tea Leaf. Tatiana, you're the greatest. You were willing to be open and honest with me, which is rare for me, so I appreciate it. I hope that was okay. It was fantastic. Okay. I would make sure that our team feel like we're taking care of them. If they don't feel like we care as a company, they're not going to give us the best them. I'm personally taking this on to make certain that we relook at how we recognize, reward, promote, educate, all things that have to do with how we treat people to make certain that we're a place that everyone can be proud of. Yeah, and make them feel good about what they're doing. Well, one of the things I want to do for you because of your loyalty is you said you wanted to move stores. Yeah. Where did you want to move to? Downtown Riverside. If I switched you there immediately, would you like that? Yes. Okay, done. For sure? For sure. Okay. One other thing I want to do for you, if we were able to have acted on this sooner, at a minimum, you would have saved $1,300 a year in toll road fees. So I want to give you $2,600 to at least offset Are the you less. serious? I'm positive. Yes, I'm serious. Oh, my God. Thank you so much. So tell me about your car. My car, Hercules, is a 06 Dodge Charger. He has 235,000 miles. What I'd like to do for you, since of all the things you've done for us, is we would like to get you a new car. Make sure you can get there. Yes. Oh my God. I need that so bad. Thank you so much. This has changed my life. I still don't understand how I'm even here. Like, how did this happen? I'm just thankful. John is my guardian angel and hero today.
He saved the day for me. Jacob, you care about what you do, and just how you talked about tea, it was such like a romanticized experience for you. It wasn't just the product off the shelf. In the world of tea, there is hundreds of thousands of types of tea. You're kidding me. Each teas come from a different plant, a different fermentation. You mentioned to me that we don't have enough variety in the way we can do tea, so I think you have some ideas that might be able to help us grow our share of tea as far as sales. I want to send you on an all-expenses-paid trip to Sri Lanka. Really? To one of our tea farms, and you're going to learn so much from this trip, and I want you to come back even smarter about tea than you are today, because I think we can learn some things from you. That's amazing. Thank you very much. I've always wanted to travel the world. I always thought that would be something really cool. It's one of the reasons why I love languages and culture so much. And going to see an actual tea farm, that's really cool. You shared with me, well, your goals of being a linguistics professor. If you allow me, I'd love to be your personal mentor and maybe help you as you try to navigate through colleges. That sounds amazing. You've mentioned you don't have a computer. Yeah. And so by the time you go home today, you're going to have a computer. What? Yeah, you're going to get a laptop. Thanks. Well, another thing I would like to do for you, Jacob, I want to offer you a full-time job here at the Coffee Bean and Tea Leaf. One second. You're serious about that? Yes, I am. Okay. What we're going to do for you, as long as you work for Coffee Bean over the next year, we will provide for you a fully furnished apartment with very close proximity to your current location. Okay. I don't know if I mentioned it or not, but I was homeless for a while, and right now I'm paying $5.50 to sleep on somebody's floor. So that that sounds like a deal of a lifetime to me. Wow. I never really thought that I was anyone important. I thought I was just there to get the job done and go home. And then the CEO does something like this. I don't know how I can be more grateful. Thank you very much. Getting a full-time job and getting a place to live. Oh my God, I'm gonna have a bed. There's so much stress it's gonna be taken off my shoulders. This is definitely going to
factors that determine how much that rating goes up or down. For example, what map you're playing on and whether you were attacking or defending is factored in. We know that the win rates on attack/defend on all of the maps, and we normalize accordingly. Not all wins and losses are equal. We also look at your individual performance on each of the heroes you play during the match. Everyone has better and worse heroes, and we have tons of data showing us what performance levels should be like on those heroes. We also look at your opponents and whether or not their matchmaking rating is higher or lower than yours. Right then, so what he's saying here is the first thing they look at is when you go into a game, it tells you the average rating, doesn't it? So if it's 2k versus 2.1k, the 2k team, if they win, will get a little bit more SR because they've beat a better team on SR, right? So that's kind of fair. And if the better team loses, they'll lose a little bit more SR than normally they would. So if they were going to lose 20 normally, they might lose 23 or 24 because they've lost against a team which is quite a bit lower than them. However, the matchmaker generally does match you pretty close unless you're at the really highest level of the game, or I guess at the really lowest level of the game, where sometimes it can struggle to find you, well, people to play with. Map specific SR. This is I totally forgot this was a thing. So what we've got here is Blizzard obviously know maps that are defender bias, right? So you could say that Hanamura, no, let's say Anubis, right? Anubis is defender bias, right? You probably will lose the first point, which I guess is similar to Hanamura, but the final point is very, very in favor of the defenders actually holding that point. So if you manage to win on the attack very rapidly, like we don't know what factors they're taking into account here, whether it's the time it takes for you to capture both points, or we just don't know, and for good reason. Like I said, I will get onto that towards the end of the video. So if you win on Hanamura, that means, or Anubis, or even Volskaya, that means you would get more SR than you would if you won, let's say, a King's Row game. We don't know. Like, I would say probably, because we can we can see the win and loss rates if you go to websites like Overbuff or Master Overwatch and websites like that. You can kind of see that information. I think more specifically Master Overwatch. But you can tell by playing the game, right? You know certain maps are easier to defend on, certain maps are easy to attack on. You could argue that when it comes down to King of the Hill maps, they probably don't have any bias because, well, the maps are identical. There's no map advantage there at all. Like you could say Route 66 first point. You might be expected to win if you start off as the defenders on Route 66. Again, like, I'm getting confused here because we don't actually know the details. He also goes on to say that not all wins and losses are equal. So that's true. Like, what that means is, like, if you beat a team with higher SR than your team, then you will get more of a reward, which you should do because they were a better team. But like I said, the system does generally match you with teams that are very close in terms of MMR. Also with the map, yes, also with the types of players on the other team. But what is most interesting out of all of this section is he confirms that they look at every single hero you play in that game. And my question here is, Overwatch is a game about, well, I guess it's more of a statement and a question, but Overwatch is a game about swapping your hero to be flexible. The best players know that, yeah, I probably should change my hero right now because this one will be more effective than, let's say, sticking on a McCree. Problem is, though, if you go into a game and play McCree for the entire match, surely your McCree statistics will be better than if you played McCree, Soldier, Tracer in that. That's 3 different heroes. That would be extreme if you swap that often in Overwatch. Typically, you might swap once, maybe, or, well, twice, I'd say, is extreme to different heroes. So what is the better thing to do? Well, we kind of know, right, that maining a hero right now is more effective than just playing loads of different heroes because they compare you against other people playing that hero of the same level. So by level, I mean the same MMR, the same SR. So if you're playing just one hero over and over again, you should, in theory, become much better with that hero instead of spreading out your ability onto other heroes, which is counterintuitive because Overwatch is about swapping your hero. So it's interesting reading this back. Now, this is a fairly old post, obviously, but reading this back and then seeing the way that the system actually works through things as a community that we've worked out. Anyway, Jeff goes on. At no point in MMR calculations do we look at your win-loss ratio, and win-loss ratio is never used to determine who to match you with or against. We are not trying to drive your win-loss percentage towards a certain number, although the fact that so many people are at 50% win rates makes us extremely happy. That's probably because it does indicate that the system is working, right? You should always be in games that are pretty much 50-50 in a way because you want a good challenge, you don't want a complete stomp, right? So that's why Jeff would be happy at that.
All the system does when it comes to matching on skill is attempt to match you with people of a similar number. And that number is MMR, right? Not SR. So what we've got here is Jeff saying it doesn't look at your win-loss ratio. So again, if we go and look at the recent thing with the Mercies and like, oh, look at Mercy, under 40% win rate, yet she seems to magically be in GM. What's going on here? You know, if I had a 40% win rate on Soldier, there's no way I would be at that level. That kind of debunks that, because Jeff's saying we don't even look at that. We don't even care. Maybe, right, that Soldier, if you were a Soldier and you had a 40% win rate, but you were getting 80 eliminations a game, which you wouldn't have a 40% win rate if you were doing that, which again, I guess is probably one of the problems of this. If Soldier's performing that well, he will carry the game and that team will win. Mercy, on the other hand, what is the system doing? What is it looking at in terms of Mercy's abilities? This is where we go back and we sort of reverse engineer what's going on with that character. And this is why a lot of people have come to the conclusion it's probably something to do with her resurrection, which doesn't necessarily mean you win the game. But if she's popping off lots of reses and resing multiple targets all of the time, the system thinks, hey, she's really good, this Mercy. So even though she's losing all these games, we're not punishing her too hard because her MMR is actually really high and her performance in the game corresponds to her high MMR. You see, I think one of the things the system does do is if you've got high MMR but play really poorly, so poorly, I'm talking poorly in the eyes of the system as well, guys. I'm not saying, you know, if you were playing a McCree and you got an awesome entry kill into a fight, so you went straight in and popped Anna, right, with 2 sweet headshots, but then for the rest of the fight you kind of really didn't do too much. In the eyes of the system, that's not great. But actually, you've just caused your team to win that fight because you just killed a key member of their team straight away. Whereas the system would think you were actually a better McCree if you got 2 eliminations, let's say, in the whole fight and did more damage, but your damage was just spread out across loads of people. You were spamming barriers, you were shooting heroes, loads of body shots, whatever, right? The system would think that McCree was better when actually, and you could ultimately lose that team fight. The first McCree example, he went and he popped the Anna. He's actually a better McCree, but the system can never, ever, ever, ever work that out. So with the Mercy thing, possibly it's because, yeah, it thinks Mercies are playing really well through getting numbers of reses. Like, I don't want to bash on Mercy. She's just the easy example right now, guys. So don't take this as like I'm bashing Mercy or whatever. Anyway, we move on, and we've got posts here from Scott Mercer. Now, this is when Scott went into a bit of detail on the way SR is calculated, right, and worked out, because there was a whole thing with SR and supports, right? I made a video on this. I said it doesn't look like supports are getting the right SR. Geen probleem, wij vinden alles goed. Mama hoort, die heeft hoofdpijn. En mijn leven kan niet zo zijn. En mama kan niet broke zijn. Dus we doen die dingen tot we dood zijn. Mama hoort, die heeft hoofdpijn. En mijn leven kan niet zo zijn. Motherfuckers, scheme up, hose down, fuck a 5-0. Die slow. Sowieso, mama, ik hou van je, man. Ik hou van je. Happy love. Moet je Mike een beetje naar beneden doen, want die jongen die vandaag gedreven is zo klein. Mama doet zo klein. Boyke doet slechte dingen, maar ik hou van je, mama. Je weet toch, ik ben bezig met... Dat zijn even... Maar... Oké, dus hij is lil, hij is klein. Ik heb mijn zoon bij me. Ja. Gaan we dit doen? Shout-out naar Rotjoch, shout-out naar Fabio en Lange Frans. Swagger. If I ain't rapping, I'll be trapping. Als ik niet trap, dan ben ik aan het pimpen. Ik heb scheid aan wat ze van me vinden. En mijn pooienhand die doet dingen. Ik heb een grijze gans in mijn glas. Ik heb een rode kreeft op mijn bord. Ik heb Swarovski om mijn nek en een groene jonko in mijn mond. En in de avond draai ik kant alleen. In de ochtend draai ik hazes. Vergeet de tijd en gooi klokje weg. Want ik weet niet wat het woordje laat is. Omdat ik hele nachten doorga. Van de club naar de studio. Fok je liefde, sleef je huisbomp, je beestje, bitch. Ik ben geen cupido, ben je stupido. Laat ik nu iets flow. Gooi je all op mijn pik. En de oud zo Duits en de houding zo Joods en zak maar dik. Krijg toch allemaal de kleren. Swag en valt allemaal dood. En je meisje geeft over, heel klein en wordt groot. En het is zo sterk als je rijdt wat ik rook. Ik ging van tosti naar caviar. Ik ging van bier naar champagne. Van shows in mijn douche naar shows in het landje. Ik ben hier raargap, ik ben een wonderkind. Misschien kan ik beter leven zonder kind. Want als er zoveel op te fokken is in de wereld waar ik zeker voor morgen is, zeg ik je mama, wacht, pak je rust. Want mama, wat als het lukt? Maak ik het trots en laat je me los. En ben ik even weg, maar kom ik weer terug. En ik vul mijn keel met gif en ik neem je mee. Ik heb een eenpersoonsbed nog steeds voor 2. Al die dames willen nog steeds wel mee. Maar aan het eind voel ik me nog steeds alleen. En is die schoen geen Nike? That's the shit I don't like. Ik ga fucking lekker
elke dag. En I'm going back to my old life. Wat we dragen, dat is Nike. In deze tijd maak ik geen grappen. Gooi een sponsor op je body. Elke dag een nieuwe patta. Maar nog steeds represent ik Mata. Maar ga BG, ja, ik zie je. Ik was met SLB, MG en ik leerde meteen om te skiën. Dus nu stijl ik op de piste. Ik pak een zwarte of een rooie. Met alle wienen op je hielen naar het ziekenhuis. Of een vlies zoiets dooien. En ik zeg, krijg toch allemaal de kleren. Swear, en valt toch allemaal dood, grappie. Want ik heb geen zin om af te leren. Want Leo Kleine eindigt toch wel in de goot, grappie. Swear, dan krijg toch allemaal de kleren. What? En valt toch allemaal dood, grappie. Swear, ik heb geen zin om braaf te leren. Want Leo Kleine eindigt toch wel in de goot, grappie. Shout-out naar Lil Kleine, man. Lil Kleine is mijn zoon, man. Sowieso, man. Ik heb de winnaar van de Next MC hier zo, die dobbel. Geloof me, hij is de avatar. Hij kan wind, hij kan vuur, hij kan water, hij kan aarde, hij kan al die shit, man. Die plakka. Vlissingen, bankjes, Amati. We zijn er, man. Zelf. Motherfucker, ik ben van bankjes. In de kitchen, Bruno mixen met gasmaskers. Ja. Geen topnotch, team winning cam. En ik ben met rotjoch op euro's of op Ben Franks. Wat hoor je als de klok pop? Bang bang, kan laten nikker op een SpongeBob Square Dance. Ik heb een dom wijf die mijn klok zuigt. In een spotlight, Limp Bizkit, ik rock mics. Je bitch wil dat ik er in de kont nijk. Stop hem met haar mond, want dan komt de meeste stront uit. Ik wil een Catwoman, Halle Berry, sexy taggy, so fine, net Franny van de nanny. En kill ik pak buit om een white net berry. En ik trek de Desi, make a nigga duck like Daffy. Bitches net Clennies, blijven belly op mijn telly. Superman, Bolatelli, Goodfella, Joe Pesci. Hoe ik leuk is scary, very ordinary, Drerry, strawberry is de smaak van die sperry op de belly, B-Black the Empire, in the kitchen flip die white girl Lizzie McGuire. B-Black the Empire, in the kitchen flip die white girl Lizzie McGuire. Motherfucker ben van WWP, 2 maanden in de game, tweede keer bij 101. Motherfucker ben van WWP, 2 maanden in de game, tweede keer bij 101. Klaar aan met die Vlissingen, 24/7 hustelen, nigga. Boze nigga. Boze nigga. Boze nigga. Hey, die dobbel, ik ga je naar anger management sturen, dat sowieso, man. Koude boos, geen granaten, mattie. Ik eet alles. Sowieso, P2 Records is in de building. Ik heb een paar mannen van P2 Records hier zo, zo lange tijd geleden. Ja, Mina erin, eruit. Ik heb niet zo lange teksten, zo je weet toch. Maar ik moest er wel bij zijn, kom op, man. Yo. MC the boy, baby. Ja, man. Milo wat beat, no. No, Milo wat beat. Yeah. P2 Records is the movement. Niet te veel praten, erin, eruit. Ja, man. Fawaka. Nu is niemand meer down, de money is niet meer blakka. Schatje, laat me niet lachen. Al die mannen zijn grappig, we doen eigenlijk geen moer en maken flappen. Maar het gaat nu over goede muziek, ik hoor niets. Zoveel MC's, allemaal zo G, allemaal zo vies. Alles nieuw, check de steez. Terwijl ik ruim op deze beat, al een tijdje in de scene. De beweging is uniek, samen sterk een regime. Ik heb liefde voor mijn team, rook een dikke in een dikkere bands met 2 freaks. Maar ze doen een beetje stif, dus ik zeg ze dit is Amsterdam, baby, doe iets. 2.5 al op millies uit, voorlopig fucken ze met mij, kan een 9 leven. Ik ben gewoon gezegend, men zegt leven is een test, dus waarschijnlijk score ik een 7. Bijna geen hart in mijn ribbenkas. En jullie mogen heel de rap game hebben, ach. Ik had dromen over shows in de arena. Nu denk ik alleen aan money en mijn kids, man. Haal mijn tijd, open deuren voor de volgende. Volg me, iedereen moet volgen. Soms voel ik me als Tupac. Ik heb money in mijn handen, ik heb meer dan een ander. Maar ik zal nooit veranderen. MC the boy, baby.
Dat was hem, erin eruit. Ach. Je weet toch hoe we het doen. P2 Records is in de building. Ik heb lastpak ook sowieso hier. Huh? Doe het damn ding, nigga. We doen het, man. We doen het, man. Ik zeg ik bof met J en zie hoe dreed de game is. Run die MC's, net Neo in de Matrix. Check them met het man spit, fast and furious. Zelf 50 Cent en Tony, jij yo werd de curious. Ben een menace to society, zeggen boys in the hood. Enemy op de state, break al die fucking rules. Laat de regels aan malaar zonder red. When the sky is the limit, Biggie in die fucking rap scene. The Godfather hier, zat als in de industrie. De les door met z'n Goodfellas, P2 Records rond de street. Sowieso dope, ik blow net als Johnny Depp. Stats me toch niet op de bank, gek maar in mijn bankstel. Vind me in de Wild Wild West, waar is Will Smith? Breng hem lauwe zien wie die echte Fresh Prince is. Ik heb een killer instinct, noem de boy Street Fighter. Aan de mic een mentaliteit van een echte free fighter. Bel Simorus, zeg hem it's showtime. Genoeg stootlines, van de flow ga je KO mijn. En meer waar als wou met me chillen omdat ik dope rhyme. Wou niet nou rehab, nigga, maar bij me zo zijn. Iedereen die leeft in Sin City voelt me. Van het bos tot bos, ik ruim schreeuw. Woeha, woeha. Got you all in check. Scarface, maar geen El Pacino, gek. P2 Records in the building. En ik hoef het niet te herhalen, man, maar ik doe het toch. P2 Records is the movement. Smoke 1 pass, 1 door, Oké dan. We zijn er, man. Je weet hoe we het doen, man. Change zo'n wheel op, man. Hey, je weet toch, normaal bij die mega-sessie... Normaal, vorige mega-sessie ging ik ook rappen. Ik dacht van, no man, nu ga ik het niet doen, man. Rap iets, man. Gooi iets. Ik ga op die jongen. Get money, get stacks. Pak het hier, pak het daar. Skiet, skiet in je bitch, der face. Nu heeft ze witte bakkenbaard. Ik heb status in die rap game. Rotjoch, a.k.a. de hakkelaar. Hey B, wat die jonge boys doen dat al jaren, man. Raskos is hier, Lego. Swag. La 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 la. La la la. Het is je boy Rastos, je weet zelf hoe ik die shit doe. Mr. Swag. Swag rapper. Ik ben opeens die hele nikke. Breng je terug naar die tijden toen ik ging stelen, nigga. Dom doen met mijn klasgenoten, dat was toen. We in de klas genoten. Ik haalde diploma's zonder mijn best te doen. Gymnastiek, ik kon die shit het beste doen. De bel ging, ik ging het kicken op het schoolplein. Begon opeens te roken, ik werd higher dan een soapplane. Dat waren die tijden van mijn eerste kop. Tegenwoordig wil ik voor een show, eerste kop. Want je boys gaan er nu. Zo vaak gevallen, maar ik stond weer op. Dus je boys sowieso staan er nu. Ben nog steeds met dezelfde mannen. En ik heb nog steeds dezelfde plannen. Ik ben een real nigga. En ik wil nog steeds money horen, nigga. Als je praat over een deal, nigga. Zo van woef. Dat was één kop. Geen scout waggy, nigga. Als ik zeg één kop, ik pak op. Logisch. Noem maar nigga John Doe. Ik ben met Kees de Koning, maar toch pak ik soms met John Doe. SMP, spend money pronto. Kan wel voor je gooien, maar ik wil mijn money pronto. Zo van trek iets. Zeg die niggas dat trek iets. Maar spend niet alles in één keer, nigga, stek iets. CV, nigga, ik June dood. Jou geloof ik nooit meer, hele dag is het June dood. Raskos is in de building, man. Hey, sowieso, man. Gooi ze in de building. Hey, ik ga niet voor je liegen, toch? Volgende keer ga ik mee voor jullie gooien, weet wat dit is. Man, hey, gooi ze in die bitch, maar Green kan niet ontbreken, man. Green kan sowieso niet ontbreken. Ik heb Scarface hier. Ga met je flexen, man. Laat iedereen flexen. Wauw. Yummy, yummy. Ik zeg ze, yummy, yummy. Zeg ze, yummy, yummy. Blijf rennen voor die money, noem het Eurosport. Witte poeder en ik zorg dat het dinero wordt. IJskoud, lijkt dat de boys op syrup wordt. Zet iets in elkaar, zorg dat het keurig wordt. Vroege vogels voor die knapperige zaadjes. Geschorst van mijn zakken. Je weet ik ben op knakken. Je weet ik ben op mannen. Vraag die nigga waar is. Vraag niet of het waar is. Ze rijdt me net een jaar is. Yummy, yummy en ik ruik fris handcrème. Je chick houdt me dik met een handrem. En ik voel me net de wakkie.
6 op Bangrami. Ik 1-2'en, versnel je net narsing. Scarface, altijd 1 als ik bars breng. Trap het net van Damme, harde schaf van me. Ik wou van jullie kakkelakken zo van gadverdamme. Jakkes, kleine max stappen, je gaat het leven vatten. Op zoek naar iemand die me swag kan sponsoren. De game kan niet zonder me, je boy blijft vorderen. Stap uit de chopper, doe een sessie in de hangar. Jij bent zo standaard, Spaans net een Spanjaard. Swag in de building, nigga. Dat is nog niet alles, maar we houden het real. Je weet dat de fuck is goed, man. Free de hele gang. Dat is green gang en je weet hoe laat het is, man. Swag. Rotje, ik heb je, man. Je weet dat de fuck is goed, man. Altijd, man. Sowieso, man. We got this, man. Sowieso, man. Fuck aan niggas. Als je dan niet bitch. We gaan gewoon afsluiten met deze, je weet toch? Ja, man, sowieso. Ik kom hier, ik ben hier gekomen voor jou. Snap je? Sowieso moet ik je even een goeie koude. We zijn op die hockings. Alleen met mijn niggas, je weet toch? Niet met zo'n bitches en zo. Je weet toch, man, we doen die shit. Ik ga niet veel doen, je weet toch? Nigga, ik weet precies waar ik vandaan kom. Dus nigga, als ik rap, zorg dat ik fucking shit aankom. Ik krijg props van mannen boven de 30. Op dat moment wordt die shit even bevestigd. Young Sladder, none other, Atje Dunny. Ik ga niet eens verder, snap je? Ik ben op mijn money. Ik heb zometeen een, hoe noem je dat? Ik heb een visha in de bitterzoet. Ik heb KV gezien, ik heb Scarface gezien. Dus die niggas gaan met me mee. We gaan die shit killen. Je weet toch, Slaughterforce gang in de motherfucking building. Atje Dunny, ga die koude clip hele meneer kijken. Want we zijn deftig. Deftig. Je weet toch? Dit is niet voor deze mannen, je weet toch? Maar je weet toch? Zoiets. Je weet toch? Chainsaw, behind the wheels is stil. Hey, sowieso, man. Nieuwe 101 Bars website. Klik met je muis, zie hoe die nieuwe dingen gaan. Het is de 2012 site. It's all fresh. It's all lovely. Je weet toch, shout-out naar alle MC's die hier zijn gekomen. Je weet toch, jullie zijn altijd welkom. En je weet toch, we blijven doorgaan met die hip-hop shit, man. Much love. Hey, check dan, ik ben Rotjoch op je beeldscherm. Gewoon Rotjoch. En ik ben hier met gewoon Boef, man. Wat jullie al lang willen, man. 101 Bars, we gaan dat ding doen. Vorige keer sloten we het positief af. Dit keer beginnen we het positief. Jullie thuis, thanks voor de views op mijn vorige sessie. En zo naar Rotjoch sowieso. Bang. Hey. Kijk, mijn moeder die ging stuk dus. Ik moest het wel maken, bro. Maar ik ben op doekoe, brada. En dat is al jaren zo. Want ik was radicaal. En dat was die fase ook. Vond het in je laaf, in je kast, zelfs in je fase ook. Dit zit in mijn bloed, broer. Zo is mijn vader ook. Ben niet eens onaardig, brada. Oordelen maakt me zo. Ik wil een range voor mijn vrouw, koop ik een cabrio. En dan gaat het dak eraf, zoals bij mijn laatste show. Ik ben op de streets, of ik ben op de beat. Drinken, maar we poppen niet. Controle en we stoppen niet. Veel is merk nu. En dat vind jij merkwaardig. Je nooit van werk, brada. Maar dit rappen werkt aardig. Nu maak ik zware stappen. Maar draag geen Timberlands. Nog steeds die Nike's aan als ik ergens naar binnen ren. Mijn dreadies waren opgeslagen. Jullie kicked hem. Nu zie je me opblazen alsof ik een kikker ben. De game is uitgespeeld. Brada, dit is next level. Laat ze de trein pakken. Nooit dat ik voor seks travel. Boef op de track. Schadelijk als 4 bommen. De buurt is fucking heet. Toeristen komen niet zonnen. Ze komen Sunny halen. Of komen Assie halen. Ik ben met kannibalen. En ik mag niet falen. Fuck een bitch. Laat haar zitten naar mijn saafgappie. Ik bos haar, broer. Ook al is ik kaalgappie. Ik weet nog goed dat ik net die ooit die demo stuurde. Hij zei me, ja, ga stralen net als chemokuren. Nu laat ik bitches gillen en vergeet de buren. Maar ik weet nog in de ISO gat bekeken muren. Stashplek voor die sosa, ja, we leenden schuren. Nu zijn ze meer op hokken en ze keken pure. Is mijn ex jarig, koop ik misschien een citroencake. Want ze keek zuur toen ze zag dat ik goed deed. De roem steeg, de waarde in mijn roem steeg. Struggle is een woord voor degene die in de hoed leeft. Ren weg of doe mee, ik ben in Dubai. Jij bent jezelf niet, ik zie je doet mij na. Ben een rijder, op mijn rijder heb ik wijven staan. En na mijn show zie ze me als 16 bijter slaan. Binnen een jaar was ik hier, dat heeft je pijn gedaan. Jij bleef zitten op je reet, je kansen zijn voorbij gegaan. Nu ben ik schrijvend aan, freestylen doe ik niet. Want dat betaalt niet en ben alleen op vloes verliefd. Nu pak ik om in show money, maar was vroeger diep. Vroeger keek je weg, dus zie je mij nu, groet me niet. Hey, rapper sneak dissen mij en shit.
Hou die shit thuis, broertje. Ha? Hey. Klerenkast open, twijfel of ik Gucci of Lacoste pak. Ik kan hem klippen in een Gucci of Lacoste pak. Want ik ben boef, gehad, die jongen waar ze over praten. Zo high, maar ik doe geen telefoonreclames. Je maakt gewoon reclame. Ik heb flows voor haters, mij ziek. Holland mij heb ik het overvaren. SO Dreddies die blokken laten overvaren. 3 shows op een avond, mij zie je voor showtjes haasten. Heb het over dat ik niks overlaat. En draait het om money, weet ik niks overlaat. Jij bent boos op je pa, dat je moet lopen op straat. Maar word nou eens een man en wees gewoon op je saaf. Rappers uit mijn stad claimen nu te zitten op dough. Maar toch leende je mijn kleren al. Had je een show? Wallah, moet ik nog zweren man. Ik zweer ze zijn brood, boeit me niet. Boys hier met dikke riemen, maar we roeien niet. Kijk, boef is hier, a.k.a. soef is hier. Elke maand vakantie man, ik stuur je wel een souvenir. Maar ben ik skeer, kom ik terug en dan naar souvenir. Velen die me volgen, maar weten mijn route niet. Waarom moet je zo doen? Geld maakt een hoop goed. Bitch maakt mijn hoofd moe, we rennen voor de scoot toe. Jij moet je osso uit, heb nergens to go to. Hier gaan ze je osso in, voor je go-to. Als een B, als jij eens wist hoe lang ik kapper stalk. Je bent niet stoer omdat je vader staat op dappermarkt. Nu pak ik wit geld, vroeger vaak naar zwarte markt. EP Platinum en rappers kregen hartinfarct. Pleegde oefens vroeger, niet bepaald een voorbeeld. Politie kwam in de zaak en ze vroegen voorbeeld. Vaak rechtbank, niet alles daar liep formeel. Soms hij jeep met Sosa, formeel. Keer maar je oordeelt de game waar ik voor speel. En ik ben de aanvoerder, gun en kijk me gaan broeder. Betaalde alles af, want ik haat boetes. Toen ik gevangen zat, waren maar een paar broeders die klaar zaten in die moeilijke tijd. En die brachten mij dan assie met wat vloeitjes erbij. Maar nu doe ik het goed en is mijn moeder ook blij. Ik zeg die kids gaan naar school, je moet niet doen net als mij. Want ik ben verpest, mattie. Huh? Hey, het is gewoon boef. Sowieso moet ik een dikke SO doen naar Koevoet. Ha, die man is nog steeds binnen. Officier doet moeilijk, fuck zijn moer. Ha. Hey. Sowieso SO naar die dreads in de bek ook, ha. Hey. Luister, kijk, ik ben nog steeds op pad, ik moet eerst iets wegen, wacht. Maar heb geen autopech, broer, ik rijd de hele nacht. Ik heb geen eens gechapt, nee, ik heb geen brede lach. Ik kan niet vechten, Ganu zorgde dat die brede lag. Op het asfalt rook Joen en dan valt as. SOS-co, maar ik had nooit echt van klas. Nu heb ik wit geld, natuurlijk komt dat van pas. Ik heb een plak hash, waarom dus dan plakt hash? Wij deden dingen, never dat er hier gedate wordt. Je chick die me voor een halfpijp skateboard. Van ver gekomen met die hard work, pace off. Kama Sutra met mijn vrouwtje, last van mijn pace off. Van mijn lies, jij kan zeggen dat ik lieg, maar ik was altijd al een dief. Kan het vragen aan de streets, nakte dingen op de fiets. Ging voor werk op pad, dus die keer dat ik sliep had de blauw me verrast. Ik kan niet leven als een bouwvakker elke dag, maar ken een chick in de bouwvakker elke dag. Ik ken ook dreddies die stoer doen, terwijl ze geen moer doen. Ik noem ze woeshooms als ze niks voor vloes doen. Doe nou roestig, waarom moet je vroes doen? We roken heeschappie, wat moet ik met kush doen? Ik ben een boef nu en ik was een boef toen. In de bias druk je rood, buiten beter push groen. Popo pakt me niet, vooral domme stamina. Met strijders uit Noord-Afrika, op groente net als paprika. Ik zat achter tralies, ja, maar nu heb ik bars zat. Ik was op die grind als ik met pekkies in die bar zat. Controle en ik geef plank gas, weg van die bullies man. Ik ben van de straat, jij van de kaart, maar die Koerdistan. En jij bent boos, want je zus loopt in mijn hoodie man. Jouw bitches die doen kattig man. Jij doet als een pussy man en ik ben in die Louis trans. Ik wil alleen maar blokken zien. Jouw salaris is wat ik met mijn vlog verdien. Je kan me haten, zo van boef is niet meer straat en zo. Maar ondertussen vouw ik peper, ja gappie, we maken dough. En dat had ik mijn ma beloofd. Zij heeft mij geperst, dus wat heb ik aan de straat? Want hij heeft mij verpest, ik kan niet werken voor een baas. Nee broer, ik ben niet gek, ik ben op stacks, ben op stacks, ben op stacks, ben op stacks, motherfucker. Wij zijn echt op euro's, gauw. Jullie deze dreddies, wij zijn echt op euro's. Hey, sowieso SO naar Haroun B voor deze volgende beat. Ha? Jullie weten wat met Lau is gebeurd, toch? Ha? 072, 072. Doe een SO naar de streets. De rest dat boeit mij niet. Hey, hey, hey. Woe! Op een dag kom ik daar waar ik had willen zijn. Hoef geen Willemijn, bitches willen mijn geld. Want ik eet, het is dinnertime. Jij hebt kinderrijms, ik ben in de wijk. Elke dag vrije dag, dus dat vrij ik. Weet niet of het wijs is, maar die wijven naai ik. Of achtervolgd door politie met hun zwaailicht. Maar groet je mij, misschien dat je naar die zwaai ligt. Kan niet goed, ik kan niet lachen met die misgunners. Het liep niet, ik vroeg Jopie fixed runners. Want voor die tip kwamen wij in actie. Ja, maar Jopie reed roekeloos, maakte een lactie. Da, nu gaat het goed, maar het kan beter gaan. Maak de scene koud, kijk die hater aan. Volkswagen, ik heb geen eens een baan, soms slippers. Maar veter aan, nog steeds op die saaf, dat is boef, ja. En we stralen alsof ik in de douche sta. Ik ben vloes, maar niemand gaat me snappen. Je bent maag, maar op school leer je vakken. Toch dom, 120 door een gladde bochtkop. Alle
alles voor mijn moeder, schijt aan wat het kost. En de studio is daar, dus ik hang op. Blok aan het bellen met jas, maar ik hang er op. Want die chick maakt mijn hoofd moe. En geld is de reden dat ik zo doe. Rennen voor de scoot toe, waarom moet je boos doen? Wees keer moet je zorgen dat je doos zoekt. Pomp dit bro, zie het als een anthem. En het kan zijn dat ik je nichtje en je aantem. Als je zag, maar ze weten dat ik hard ben. Veel liefde wanneer ik in je stad ben, boef. Hey Rotjoch man, gaan we nog eentje doen? Let's go man. Ja toch? Zeg gewoon warm man. Hey. Boef. Mijn allergrootste klapper, ik was 19. Was met Evelien, ze dronk Evelien. Steun Pilar, niet erg als je Evelien. En Boef, die heeft honger, dus ik eet te zien. Niet gierig voor die brood, nee, we sneden die. Dezelfde jongen, ondanks dat jij me famous ziet. En je bitch vroeg mijn nummer, maar ik weet hem niet. En er was geen weg, dus hij made the dream. Hongerig, elke dag wel een shistu. Ik lig laag net je IQ. Je was aan vroeger, zeg me wie nu, zeg me wie nu, zeg me wie nu. In de studio met hoeren, maar geen bordeel. Eet je niet, kan het zijn dat ik mijn bord deel. Ben je echt daar? Nee, grap, je hoort veel. Rennen voor politie, ja, ik sport veel. Sta niet in de mix, cocktail. Trains maar goedkoop, maar mijn klok veel. Kom voor jouw deel, broer, ook voor ons deel. Ben met Rasti, is het aan geen lonsdeel. Bang! Hey, sowieso een dikke SO naar Rotjoch, broeder. Sowieso een dikke SO naar deze strijders hier in de bek. Je weet toch? Alkmaar is gewoon binnen. Ik moet ook even een SO doen naar een paar mensen. Lange Rich Josje, je weet toch, broer? Fuck op, jullie konden niet komen, maar next time. Koevoet, je weet zelf, ik zie jou in de bias. Die eerste beat is van Daniello. SO2OT voor die beat. Dat waren mijn shoutouts, man. Jortjoch. Sowieso. Je weet toch? Shout-out naar Zo. SO naar Team Aussie. Oh ja, Nadir. Een dikke SO naar iedereen die steunt op iedereen zijn moeder, vriend. En shout-out naar, shout-out naar jou toch? Als je ook vroeger met je ouders naar Beverwijk moest, Zwarte Markt, Struggle Life. Ik ken het, Boef kent het. En nog één ding. Jullie weten toch, ik vlog tegenwoordig, of niet? Gewoon Boef is mijn kanaal, broer. Begin te abonneren, show een beetje liefde, man. Ja, alleen maar vuur, man. Man. Kom op, man, Dreris. Waar is de liefde gebleven? 101 Bas. Kijk dan, je kijkt naar 101 Bas. Ik ben Rotjoch op je beeldscherm. En jullie vragen al lang om deze man. Op social media, al die shit. Ik heb het over Boef. En je weet toch, als iemand hard gaat, dan komt hij bij 101 Bas. Let's do it. Sowieso thanks man, Rotjoch. Straat is binnen, free koevoet. Ik kom met bivak vakken panty, want ik wil niet in detentie. Maar Koevoet die zit binnen, dus logisch dat ik hem zie. Clannies bellen op, zeg maar waar moet ik het heen brengen? Blauw in de buurt, zag er net 5, geen tv-zender. Sla je deuren in, zolang ik maar kleuren vind. Mijn buggy net de kleine broek, Mattie, want ik scheur erin. Fatou man, jij leeft dit niet, we smoken of we stelen wiet. Zie ons met de regenjas, brada maar het regent niet, oefoes. Ready zijn op OV's als het treinstation. En net is slim dat ik nu clips gooi, want dan lijk jij dom. Baba gretig, maar ik zeg hem dat zijn tijd nog komt. En je bitch boog voor me, ik ben niet te peilen soms. Bellies op mijn schoot, zitten wachten op een seintje. De wereld die is groot, Clannies bellen voor een kleintje. Kijk, we haten kakkers, maar hebben shit voor ze. Fuck een bitch, broer, motto dat is rich worden. Zeg me eerlijk, brada, wie de fuck is heterdamme? Verpest het niet, Mattie, want ik geef geen tweede kansen. Millie views, maar nog steeds wil je niks weten van me. Ze gunnen niet, kijk, en daarom moet ik stelen van ze. Zeg me eerlijk, brada, wie de fuck is heterdamme? Beheerst de taal beter dan de meeste Nederlanders. Millie views, maar nog steeds wil je niks weten van me. Ze gunnen niet, kijk, en daarom moet ik stelen van ze. Soms zie ik goede cijfers, maar ik heb geen slimme kin. Mijn boys gaan in het zwart naar binnen, brada, maar ze vinden wit. De meeste hier zijn slimme Rick, maar ze spelen domme Jan. En ik ben de bom, jij weet dat ik ook ontploffen kan. Die slaan ze vlug, of ze kunnen op de vlucht slaan. 16 jaar, ik dacht ik kan niet met de bus gaan. Ik kan niet met je zus gaan, brada, ik moest papers zien. Dus ik kocht die Vespa, ik was ongeveer 17. Ik was met veel plegers, grappie, jij met veel spacers. Zit ik stil? Ik zweer het, ik zie veel bezems. Ik heb Koevoet aan de lijn, hij zegt me hou het straat. Doorgeschakeld met de bak, ik zit in een automaat. Ben weinig lam, bitches zeggen ik ben groot geschapen. Is die tip oké? Brada, dan kan ik die showtje laten. Ren niet voor niks, van het donnie word ik toch niet geil. Want ik wil ruggen zien en daarom neuk ik doggy stijl. Zeg me eerlijk, brada, wie de fuck is heterdamme? Verpest het niet, Mattie, want ik geef geen tweede kansen. Millie views, maar nog steeds wil je niks weten van me. Ze gunnen niet, kijk, en daarom moet ik stelen van ze. Zeg me eerlijk, brada, wie de fuck is heterdamme? Beheerst de taal beter dan de meeste Nederlanders. Millie views, maar nog steeds wil je niks weten van me. Ze gunnen niet, kijk, en daarom moet ik stelen van ze. We zijn binnen, man. Alkmaar is binnen, man. Ik heb Eindhoven in de bek, ik heb Alkmaar in de bek. Millie views, maar nog steeds wil je niks weten van me. Ja, ze zijn gewoon boos, man. Daarom moet ik stelen van Boef! En zo naar Team Aussie.
En zo naar heel Alkmaar. Hey, welkom in de buurt waar vele zakken leeg zijn. Zusjes doen die hakken aan wanneer ze in de steeg zijn. Van jongs af aan op taart, maar ik pakte geen bij. Koevoet gaf hem zout, huh? En dat is geen lijn. Popo kent mij, terwijl je in de bias kent krijgt. Assie van de Tweede Kamer, Ewa, want dat stemt mij. Kan ze navigeren, velen zijn de weg kwijt. Rappers zag ik zoeken, want ik was even mijn stem kwijt. Kan niet om me heen, daarom ben ik nu bij Rotjo. Fok je wifi, want de wijk is een hotspot. Gasten zijn op buiten, zelfs in de kou. Zie mij soms in tip de bruin en jij tipt alleen de blauw. Ik snitch never, alleen money kan ik aangeven. En ben niet gierig broer, maar ik ga geen haat delen. Ik zoek geld, want ik kan niet van de faam eten. Verkeerde achternaam, ik wil niks van de baan weten. Dus als ik inbreek, dan neem ik de winst mee. En ik leer haat, niet te testen als een dictate. Hoge ijs, brada, ik maak het slik heet. Mensen doen alsof, als ze niet weten hoe ik heet. Werd gezocht, dus besloot ik op de vlucht te slaan. Koop ik ooit de parfum voor je zus, zit er een luchtje aan. Maar ben geen loverboy, nee ik ben geen loverboy. Capuchon met Gucci pet, ik ben undercover boy. Money moet je schoonmaken, dat is gebleken. Schero tijden zie je weinig, heb je doekoe zie je velen. Ik weet niet als wat je mij ziet, waarom je op me rekent. Ik had 1 sessie nodig broeder, en ik was getekend. Maar nog steeds triest, het kan zijn dat ik naar binnen spring. Sta niet in de weg, die 9 maakt je een herinnering. Kom mij niet uitleggen, struggle zat er middenin. Zie het als mishandeling, want ik sla in blinde links. Hou niet van leugens, brada ben die lijn zat. Junkies gaan op Borrie nu, want ze zijn die lijn zat. Skinny sowieso, toch een kans dat ik die lijn pak. Mij moet je niet groeten, motherfucker of verzwijg wat. Je schrikt hè, want de show is niet goedkoop. Fans die me checken maar, Popo luistert proef ook. Ik ga niet liegen deze dagen, ik heb sloen ook. Ik heb honger Mattie en mijn fucking bloed kookt. Dus ga je mee, dan is het niet naar Diemenzuid. En word jij opgenomen is het in het ziekenhuis. Jij liep een krantenwijk, ik bracht de brieven thuis. Jij liep een krantenwijk, ik bracht de brieven thuis. Wat? Ik bracht die paper altijd thuis, vriend. Wat deed jij je sliep? Hey. Maar je weet toch? Ik dacht we gaan het vandaag niet te boos afsluiten. Een leuke beat, blij beat er tussendoor gooien. Ah. Laten we met een positief gevoel weggaan hier. Ah, nogmaals, Alkmaar is binnen. Je represent mijn city, bro. Woe! Sonamo. Hey, volg. Ik was Cassilas met Neddy en we wonnen dope vloes. Rook een assie brada en het maakt me hoger dan beroep. De reddies rijden boren hier, de reddies klappen tories hier. Kijk van jouw wijk naar mijn wijk, de same story hier. Daarom, ik maak muziek voor een ieder die op straat is. Je pop bottles voor je bitch, maar geeft je maat niks. Rappers liegen constant, ik vind ze maat niks. Zij is wisselspeler, want ze weet wie de baas is. Pik, ik ben op straat, je weet dat ik op straat pik. Geen eens een taakstraf, wanneer ik op straat prik. Bitches worden hier gewiept, maar ik ontmaag niks. En ik draag mijn city en met 2 mans die draagt fit. Ik heb het koud, vrachter kan je snelle thee zetten. Nu wil je meeliften, zeg me wie het meent met me. Bitches die hun billen geven omdat ze geen reet hebben. Ik kwam niet binnen, maar nu zie je me op stage rappen. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Hey, ik weet niet wat er los is, ik weet wel waar je loods is. Maar je shit is nat, en we komen als het droog is. Je had het niet verwacht, maar nu zie je dat ik own bitch. En ik hoef je bitch niet, want ik heb mijn own bitch. En ze is bed, dus ik leg haar op het dekbed. Zeg me maar geen stress, wat is de huur en ik dek het. Weet niet wat het is, motherfucker, maar ik heb het. Hoef 072, voeg me toe, ook op Snapchat. Neem een kijkje in mijn leven, van mijn leven kijk je op. Ben met strijders in de buurt en wat ik leef dat schrijf ik op. Als lege telly zonder lader, tuurlijk blijf ik op. Holland kan ik nog slapen, ik heb money aan mijn kop. Logisch, werd gesnitcht, dat was zo vies. Daarom moet je weten wie je als je fucking bro kiest. Logisch, ik werd gesnitcht, dat was zo vies. Daarom moet je weten wie je als je fucking bro kiest. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Hey, dit was het man, Alkmaar is binnen man. En zo naar deze boy sowieso. Eindhoven, ik heb lange Rich in de back, Atje in de back. Jopie, Moes, Nossa, Yusri, iedereen is hier voor me. En sowieso ook een dikke SO naar Nedir, man. Nedir, kom even naar voren. Ik heb veel te danken aan deze man. Deze man, sowieso een dikke SO naar deze man. Ja man. 101 bars man, we doen dat man. Boef
move, man. Je gaat hard, man. Blijf doorgaan, man. Blijf doen wat je doet. Je weet toch? En abonneer je op ons kanaal 101 Bars BNN. Je weet zelf wat te doen, man. Easy. Ja, welkom terug bij het dikke spitsessie hier in het Tsunami Underground met Boef uit Alkmaar. Maar voordat we verder gaan, Tsunami en JBL hebben dikke prijzen weer om weg te geven. Het enigste wat je hoeft te doen is ga naar Facebook Tsunami Underground, deel en like deze sessie en misschien ben jij wel de toekomstige winnaar van een van deze 2 JBL items. Maar nu gaan we rocken met Boef uit Alkmaar. Barungs! You gotta ask yourself a question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? Ewa, dit is boeftijd, maar ik zit in proeftijd. Ipe huis die loert mij, voor Tories daar in Koerdijk. Maar ik ga je schetsen, mattie, al is dat met stoetkrijt. Mij moet je niet bellen, mattie, als het niet om vloed draait. Ze willen dat ik goed blijf, maar iedereen heeft petjes op. Rappers zitten vast nu, de scene die heb ik echt op slot. Af en toe op brakka's, even wat met mo verdienen. Geen punchlines, als ik sla stoot ik cocaïne. Standaard trainingspak, voetbalclub of lakkos. Wat die is eng, je vraagt je af hoeveel de lak kost. Red Bull of een AA, wanneer er gebakt wordt. Je kluis die is moeilijk, ja, ik kraak hem net een wachtwoord. Broer, ik ben een dief, ik pak wat op me afkomt. Represent Paris, en nu vraagt ze om mijn afkomst. Maar ik ben in de street, en soms gaat het even niet. Ben ik wakker aan het rennen, gaat we slapen even niet. Het is boefie, maar ik zweer het, ik ben gaande nu. Voor het Donnie rijden, man, ik zweer ik kan dat later nu. Nog steeds een motherfucker, maar doe het best aardig nu. Zo'n naam kocht een nieuwe mic, de oude lip. Zie die Taylor in de Swift gaan, ze houden me voor niks aan. Ze zitten op me dik, motherfucker ziet een bitch staan. Fokken met de boys, dan pas zou ik voor een hit gaan. Je wilt me bij de rechter, logisch dat we links slaan. Doe neem die gun mee, wanneer ik zeg opschieten. Ben de bom, nooit gedacht dat we opbliezen. Het kan ook klein, maar neem die hele ons liever. Poep voor een poffer, want ik ga niet voor stront vliegen. Eeuw, de meeste hier zijn lelo. Sommigen op peso's en sommigen op PO's. Hoe dan ook, de hele buurt die is op JO. Een hoop dat is veranderd, maar die Sunny is nog steeds zo. Ah, ik zei de meeste hier zijn lelo. Sommigen op peso's en sommigen op PO's. Hoe dan ook, de hele buurt die is op JO. Een hoop dat is veranderd, maar die Sunny is nog steeds zo. Hey, iemand op de beat. Schoon Boef. Alkmaar, motherfuckers. Nog steeds. Hey, die klapper moet ik wagen, man. Ik ben in een wagen, man. Die ossel van mijn moeder ga ik bouwen in mijn vaderland. Die gram is kwaliteit, dus het wordt 50 net als Abraham. Nu ga je nog in zee, het kan zijn dat je dadelijk strandt. Scheid aan de wijkagent, al is de hele wijkagent. Mijn vader zegt ik doe niks, terwijl ik aan het strijden ben. Doe niet of je me zoekt, je weet dat ik op het pleintje ben. Vandaag ben ik op whisky, wil niks weten van een Heineken. Zaken met een Belg, of doe zaken met een Luxemburger. Vroeger was ik skeer, maar nu leef ik als een Luxemburger. Moet zien die kwam vrij, kreeg een kop, dat is gunnen. Zeg je zusje van ik skipper, ben met Wikey op een runner. En ik lig laag, wie bouwt, rook joint, wie bouwt. Fokken met de youngboy, grappie je wordt niet oud. Ik ben op mijn hoede, maar ze haten als je bijpakt. Kom ik in de nacht, spreek je ossel met die luilak. Hey, yes. Even een momentje nemen. Echt wel. Vorige keer wat vergeten. En zo naar mijn oude buurt, Gestel. Al die boys daar. Alkmaar is binnen, nogmaals. 072. Ah. Hey, mijn brada zegt hij gaat dood voor mijn jongen. Pollen voor de stress, ik heb rook in mijn longen. We jagen elke dag, want een hoop hebben honger. Jullie klagen elke dag en je hoopt op een wonder. Ik zoek één goede klapper, dan laat ik het bij eenmaal. Zat ik weer in de ISO en dan las ik geen metaal. Ik maak het laat, maar voor s'avonds ben ik vroeg op. En mijn hele team is op koppen als een hoekschop. Ik ben geen DJ, maar draai en ben hard wel. Zoek altijd de grens af de Mexicaanse kartel. Ik heb het druk, maar mijn bitch zegt ze wacht wel. Jij bent een snitch, gaat al takkie in de wachtcel. Geef me een chain en een bitch die insane is. Ik moet een range, kan niet zijn dat ik meelift. Die tip van binnenuit, je kleine zusje geeft dit. Niet denken dat het safe zit, omdat het in je safe zit. Mijn bro's keer, breek brood, Mattie eet dit. Mijn host keer, wallah met Mattie geef ik. Met Frenchie in de bakkie, achtervolging en de race. Of met Jopie op een runner, achtervolging en dan speel ik.
Je wil me testen, maar ik zeg je broertje niet doen. Gekleed in het zwart, maar op groen net een citroen. Neem je mee naar tijden van die pleintje broertje ziet toen. Was het anders, maar plannen zijn veranderd, want die mannen zijn veranderd. Ja, iedereen is slang nu. Straffen worden hoger, dus iedereen wordt bang nu. Eeuwen, dus ga je kweken of toch overvallen? De ene taakstraf, de ander die gaat poosje branden. Die Joan had me broer, ik bleef een poosje hangen. Nu zie ik brood en ik beleg, maar geen boterhammen. Vroeger een hoop gevallen, nu zie ik hoop getallen. En je kan boos doen, gevaarlijk zijn die ogen van je. Ben met piraten Somali, ja. Misschien sterf ik in een Bentley als Ali. Ah, hoe dan ook ga ik fly dood, Ali, ja. Drink terror voor de scene, ik zie die paniek daar, ha. Ben met piraten Somali, ja. Misschien sterf ik in een Bentley als Ali, ah. Hoe dan ook ga ik fly dood, Ali, ja. Drink terror voor de scene, ik zie paniek daar. Ik kreeg een dubbele PO, want de rechter was op met shit. Maar van de psycholoog kon ik acteren net als Brad Pitt. Je praat poep, rap shit, broer fuck die rap shit. Want rappen gaan niet zorgen dat ik later in die bands lig. En die hoer van je is op hoofd als een tulbaan. Dus ik laat er komen en ik vouw haar, krul dan. Mij zijn niet goed, zo van waar heb jij die spul van? Mij zijn niet goed, zo van waar heb jij die spul van? Pakken wat ik kan, ik heb scheid, het is mijn land niet. Mij zag je rennen toen die crisis uit de hand liep. Zaken hier die lopen grap, ik kan niet op vakantie. En de popo wil ons pakken, maar we geven ze de kans niet. Ik ben een bandiet en kom uit Alkmaar. Hier is elke shawarma zaak een witwas voor een handelaar. Beter maak je plannen waar en verder moet je niet praten. Rennen hele week en jij wandelt slechts 4 dagen. Broer, ik ben moe, maar kan niet slapen. Clanny aan de lijn en die Clanny blijft om iets vragen. Iedereen draagt merk, maar niemand die heeft bloes. Ik draag een trainingspak met gaten, laat ze denken dat we niets maken. Maar ondertussen ben ik stek en fuck je moeder. En ik wil niet meer gaan stressen, man, die tijden waren vroeger. Ja, die tijden waren vroeger, was met strijders op de scooter. Nu valse kentekens, zo vermijden we die boetes. Ben een poep, ik hou afstand. Beter hou afstand. Beter doe relax, man. Beter doe relax, man. Huh? Ik hou afstand. Boef. Beter doe relax, man. Hey. Zie me laag liggen, Sunny als een baas flippen. Maar als hij slaat je, maar beter doe geen aangifte. Ik ben een ster nu, maar ik heb die merrie niet. Ik laat mijn fans wachten, maar mijn clannies niet. Kijk, niet alleen je telly staat op spaarstand. Vloed zeg me waar dan, ik ga dik sinds ik aankwam. Ik zei niet alleen je telly staat op spaarstand. Vloed zeg me waar dan, ik ga dik sinds ik aankwam. Ik spoor niet, geen DNA, doe het en je deed het na. Praat ik met Mo, kan het zijn dat het om stelen gaat. Maar komt de Iba, hij is Mattie, ben ik telepaat. Mijn goen is stone, maar als hij schiet dan is het zeker raak. We stelen stroom van nu on, fuck later, wij zijn nu on. Ik kan het hebben over kweken in garages, maar dat doe ik niet, want ze zoeken nog naar daders. En moeders in de buurt hier zoeken nog naar vaders. Ik hou afstand. Schoon Alkmaar in de tent, poef vriend. En zo naar die strijders achter mij, sowieso. Rivano kon er niet bij zijn, jammer. Maar ik zie je ook nog, man. Rustig aan. Spitfire in de boot. Ja, man, boef. Hot. Zo dik, man. Ja, toch, dat was hem. Ja, toch, jullie hebben het gezien. Hij is dik gegaan in de boot. Alkmaar had die hoogte houden. Sowieso. Maar ja, zoals ik al zei, jullie kunnen deze winnen. Dus jullie weten wat jullie moeten doen. Ga naar Facebook, Tsunami Underground. Deel en like deze sessie van Boef. En misschien komt deze baby's jouw kant op. Hey, we out. Tsunami Underground, baby. Barons. Hallo. Vandaag zag ik een Barbie in de action man. Ik bleef niet stilzitten, ging in action man. Ik ga niet liegen, ik vind dat je lekker bent. Ze zei me ken je boef, je lijkt echt op hem. We kunnen dingen doen maar ik spend geen cent. Omdat ik Royce toon alsof ik Drenthe ben. We kamperen niet als ik in tenten ben. En we leren niet van de tensie man. Niet vol van je zus dus, afstand. Voelde mijn patroon in de bus. Lach gas, ik heb een strafblad. Veel hier, hij schiet zo, vraag hem op
te schieten. En hij zegt ik schiet zo. Ze moet wel heet zijn als ik die Fries fuck. Want ik irriteer me aan die taal daar in Friesland. Heel jong, maar ik was al op de streets, man. Besefte vroeg dat die shit niet uit het niets kwam. Je schrok toen ik even uit het niets kwam. Ja, je schrok toen ik even uit het niets kwam. Hij gaat hard, dat is niet eerlijk, hij is een dief, man. Ik ben fly, gelukkig zonder vliegangst. Kijk wie dacht er aan mij toen ik stond in de kou. Beter vraag niks aan mij, ik vraag ook niks aan jou. En de straten zijn heet, en dat maakt mij soms lauw. Ik geef geen fok om de blauw, ik geef geen fok om de blauw. Fietsen dief, maar je speelt een wegpiraat. Maar fokken met mijn money en wegpiraat. Ik krijg hoofd als een sommer, maar ik kou geen kak. En ik lik geen pussy, ben je lauwa tjap. Soms met lange, maar geen mouwen grap. Chicks hier met katers, ik heb vrouwen zat. Jopie in de kliko, heb het lauw gepakt. Ik geef blauwe klap, op een koude nacht. Wil heel veel money, nee die vrouwen niet. Want ik zweer het op mijn moeder, ik vertrouw ze niet. Soms een sled die ik in mijn auto wiep. Maar ik dump er op de ring, nee we trouwen niet. Met Jopie, en we waren uit op dood. Best geestig, wat we hebben uitgesproken. Soms zie ik kippen en ik kruid ze op. Handdoek voor de deur, al wordt er thuis gebloot. Vroeger al mijn kleren van de uitverkoop. Ja, vroeger al mijn kleren van de uitverkoop. Patas 2 jaar, dat was puin en zo. Nu ben ik uit op dood, koop mijn trui of zo. Kijk wie dacht er aan mij toen ik stond in de kou. Beter vraag niks aan mij, ik vraag ook niks aan jou. En de straten zijn heet, en dat maakt mij soms lauw. Ik geef geen fok om de blauw, ik geef geen fok om de blauw. Bike out on the beat. Maak geen grap in mijn shit, van de blok tot de business. Mannen doen als een bitch, maar ik heb geen fuck om die niggas. Ik maak ze jaloers, ik lach terwijl ik praat met mijn broers. Nu maak ik die moves, ze houden van de smaak van mijn juice. Steeds in de jungle, ik rumble als ik jaag op mijn vloes. Zeggen blijf humble, dat kan niet als ik sta met de goons. Fuck de police, ik ga niet op de blok op mijn knieën. Mensen die ik lang niet gezien heb zeggen mokro, ik zie je. Nu wil ik mijn money wit, ik wil niet grinden, maar skiën. 2 kanoes met lange clips, zo chillen wij met z'n drieën. Ze weten ik hou het quattro in de city of Damsco. Heb never naar jou geluisterd, was op Biggie en Pac flows. Ik ben zo dope, ik wil die millies als Pablo. De president, je expies die 9 milli net Castro. Ik spray bananas als Che Guevara, gorilla rebels. Alleen maar drama, ik leef in para Godzilla levels. Ik ben de beast als ik word released op mijn enemies. Ik stek mijn cheese tegen Wickham C, zeg rest in peace. You best believe, ja nu blow ik op net de explosief. Ik stash mijn brief van mijn 9 milli, die smash de beef. Is many baby, mijn flow is crazy als Machiavelli. Ik trek de Mac en tapon je Mac en ik maak die herrie. Ik zeg mijn treddies, ik kom eraan, ja ik maak me ready. Een glasje Henny, ik smoke mijn bier en mijn eyes zijn heavy. Ik ben een strijder als Mohammed Ali in 65. De tijd is heftig, nu vul ik mijn magazijn met 30. Bullet holes, mijn trucendoos is roekeloos. In de studio's ben ik super boos, ik heb doezoe flows. Je kan niet tippen, jij funny nigga, jij fucking faggot. Ik kom als magic, ready voor war met de automatic. Mijn go-go gadget, mijn flow is classic, Jurassic bars. Ik ben de baas, buitenaard, planet Mars. Ik sta met de cheese, ren naar binnen en pakken de keys. Mijn stappen zijn vies, vlammen en squeeze als ik verlies. Alles of niets, maniac, ik ben al lang op de streets. Ik ga in zee en begraaf je onder de zand in de beach. Je kantelijk beats, maak het heet in een land waar het vriest. Schatje blijft bellen als bellen, ja ze houdt van de beast. Soms ben ik gentle en neem er mee naar een holiday. Ik zet een stempel, ik sta op stage en ik word gepaid. Want ben ik broke hoor ik gekke dingen als ren naar binnen. Ik ren naar binnen als ik het pak, weer met me chillen. Maar fuck die shit, je was never met me toen ik honger had. Ben me vergeten, nu kom ik eten, ik ben op mijn kwak. Ik wil niks horen, bij jullie skip ik die shit naar voren. Voor dit geboren, jij kleine jongen, ik twist je oren. Ik ben de meester, ik geef ze les of ik geef ze stress. Nog steeds de best,
Zonder mij is de game verpest. En de rest is net als een gay gedrest. Praten over ik snitch, maar fuck met mij en ik spray je chest. We vechten niet voor een bitch, doe het daar voor die paper cash. Velen zijn al gezet op door een kip met een brede ass. Dat is de straat, dat is hoe het gaat, dat is hoe het is. Dus hoe ik praat als ik pokoes maak, dus het doet me niks. Ik zet die tories in rap, die stories notorious. De industrie is geen heilig met weinig warriors. Ik was een boef, maar ik kreeg geen moer van de waar-jong. Op domme dingen, dus vele jongetjes daar jong. Ik word al oud, dus het is nu tijd dat mijn tijd komt. Power level Tyson als ik de mic punch. En de rest is net als een gay gedrest. Praat over je snitch, maar fuck met mij en ik spray je chest. Ay. Noodbreekwet. Ay. Gang. Ay. Jij vindt dat ik slaap op rap, terwijl ik gouden platen net als fucking Tutankhamon heb. Vertrouw geen ene bitch, heb nooit mijn toekoe bij een smaak gelegd. En heb ze nooit verteld waar ik mijn droga en mijn wapenstash. Vlissingen, we kapen al die liters bij de haven weg. Riep je met papito, hele domme Antoja met rechts. Scrooba is weer buiten, hij was eventjes viaatjes get. En Fijs, hij maakt je moeder nat, neukt er op een waterbed. Ik heb van je gehoord, ja, vroeger had je knaken gek. Maar fuck wie je vroeger was, het gaat om wie je later bent. Toen niet hebben wil niet zeggen dat je dan een dame bent. Een papa, nee dat ben je niet per se omdat je vader bent. Ik ben op die matta, in mijn bagga zit een rare get. Ben met een maharba, daar is Jaja, wacht Dagobert. Dubbel is geslijnd, hoe kan het dat hij dan nog wapens trekt? Ik weet niet, als je Kees tegenkomt moet je hem vragen gek. Pull op in mijn shirt, 3 barkie, die Spartaanse swag. Pak die witte doekoe, zet een doezoe op mijn vaders rek. Doezoe op mijn maderrek, slaap op rek, stapelbed. Boss als Rick Ross, dus ik heb maar wacht baard gezet. Niggas squeezen, niggas zonder bivak en ga jaren weg. Geef rappers achterwaarts en net als Badder deed bij KRF. Ben een rapper nu, de eerste keer dat ik salaris heb. Want ik heb nooit gewerkt, ik deed coke met Marokkanen weg. Pull op in een 6-bak, verster dan een flashschap. Schets je net mesdag, schets wat, ik flash wat. We sippen van die flesschap, Marie heeft die redkap. Ik seks wat, ik maak de pussy kletsnat, zwembad. Ik moet stapelen, money in mijn zakken zetten. Ik kom voor die taart, ik kan die bakker in een bakken trekken. Ik ben om mijn doel, naar de jood, ik ben een zwakke felle. Ik kan mannen schmecken to the ground, net als Schwarzenegger. Echte mannen maken afspraken zonder af te zeggen. Ik klim op die ladder, ik zie haters aan die ladder trekken. Ik ben op het randje van die emmer, moet met krabben vechten. Als je gaat verdienen, ski mijn vrienden op je fucking cheddar, fuck dat. Mijn ex zette mijn droga toen ik lokt zat. Bedoel die bonentijke tijd voor Jantje met zijn contract. Ik bedoel die tijd toen ik met Ocean op de blok was. Toen mijn info J nog die granaten en die Glock had. Die tijd toen ik met Zakka bijna didde in die bocht was. Die tijd toen ik bij CM op bezoek ging toen die lok zat. Rappers zijn op saus, hoor geen applaus wanneer de gong klapt. Rapper had die tolly van je bassie uit je kont gaat. Op zondag ga ik never kerk, ik ben op die werk. Wie niet stilt of erft, die zal joenen tot die fucking sterft. Zakken zijn nu sterk, maar je merkt het vast aan al die merk. Nooit beperkt, man, ik was in kansen met Randy en Dirk. Schetsen, man, ik verf. Van Suriname en Curaçao. Dubbel dingen, klooien, kie, kraan die tollen voor je vrouw. Hannes Makka Prauw, krauw. De oren op de kajabouw. Dubbel is de flyers nou. Ik zweer het, ik vlieg tjalla bro. Mijn Albanese, die heeft een kleine nakkoe, maar die maga groot. Van bier plakka bankjes gaan nog steeds voor bier plakka dood. De beat is vermoord, nikkel. Matalo. Damn, blood is coming out doing this shit every month. Yeah. Sorry, nigga, you can't shake that motherfucker. Coming out right now. Hey, what's that good, man? Bro, he trying to throw hot. Man, hey, man. Hey, fool. Man, Messi. Yeah, man. Yeah, I ain't got time for all that. I pulled up in the Honda until a nigga crashed it.
Got it off Craigslist and tried to get my cash back. Pulled up in my bitch shit, got that shit took and tried to pass on the rollie to the police. Tried to book me 10 bands in your face, nigga. What you doing with it? If they offer me a meal, I just made a meal, nigga. I remember being broke. Get it how I live, nigga, till I turned to the block and asked it for a meal, nigga. If you couldn't feed yourself, you wasn't worth shit. You worse than a sprung bitch chasing good dick. Number 1 up on your list in the hood, still a shit. I be sagging up the 4 when I'm wildin' in the 6 like blood niggas, bitch made switch type. I had to work with a few niggas that I dislike, and I ain't signing with nobody less than chips right. Don't wanna fuck with Nina, cause that Brexit bitch ain't nice, bitch. I'm from Froze, no mercy when I'm shooting, and I'm from the land where it's no new recruitions. Fuck with the same niggas from when I started this shit, cause you fuck with new niggas, you losing. Bitch, I'm from Froze. I don't fuck with the niggas who running they mouth about the shootings. Get to bagging and tagging, I'm reckless, I'm young and I'm ruthless. Bitch, I'm from Fruitless. Then I pulled out the Lexus, the ES300, I'm cruising. When I see 50,000, they might as well make me a movie. Bitch, I'm from Froze, territory of the shooters. My homies on call, but I don't call until it's over. The same ones diss me as the ones who tryna smoke. When they see me in that can, man, they thought it was over. It's like I bounced back from a Benz to a Rover. Sticking to the motto, never let money control us. Nigga, I'm from Froze, where I lost a couple soldiers. Don't play with that gun if you know you can't hold it. Loyal to the block, got it tatted, so I showed it. Got up on my shit because I heard I wasn't focused. Fucking with the same niggas from when I started this shit, cause you fuck with new niggas, you losing. Bitch, I'm from Fruitless. I don't fuck with the niggas who running they mouth about the shootings. Get to bagging and tagging, I'm reckless, I'm young and I'm ruthless. Bitch, I'm from Fruitless. Don't be playing with me, I seen the money coming in, so I ran with it. I broke bread with a couple niggas who bang with me. Should've let them start, cause them niggas ain't do the same with me. Watch the way I do it, I was hopping out the Buick. Rosecrans and Wilmington, you know that's where I started. Looking out the door on West Maple by the Cedars, but 400 block Peaches where I started for a reason. Is you splurging for a bitch, nigga? That's the question I'ma ask, blood. Banging ain't the same, cause all these niggas starting to act, blood. Came by myself, the same nigga never switched up. The niggas feeling bodied is the niggas who done switched up. Everybody taking chances for the money. It's a come up if you get it. If you don't, just stay with it. I done ran into some niggas who been down for about 50. I got homies doing time, wishing I could have them. Bitch, I'm from Fruit. I don't fuck with the niggas who running they mouth about the shootings. Get to bagging and tagging, I'm reckless, I'm young and I'm ruthless. Bitch, I'm from Fruitless. Bitch, I'm from Fruit. I don't fuck with the niggas who running they mouth about the shootings. Get to bagging and tagging, I'm reckless, I'm young and I'm ruthless. Bitch, I'm from Fruitless. Nothing on that beat. Nope. Maybe I should iron out my flag. Maybe I should put another crease in it. Maybe I should iron out my flag. If you gang banging, who you beefing with? I know your baby never hurt nobody, but he got his ass smoked at that mustard party. OG, blood, everybody know me, but I came in with the lil homies. Get out the way, yo, get out the way, yo. That nigga Duke just moved out and said, yeah, yo. And you know I keep gunners on the payroll. I even fuck with Mitchie Slick down at Dago. Young General, these niggas down a spray for. You fuck around and catch 20 at this Range Road. Man, that beef shit is what a nigga made for. I open fire on an open mouth case. Cool. Came in a bit with Chuck Taylor screaming, fuck haters. Bad bitch, I'm a fuck later, trying to touch paper. In a 6 tray rack, going crazy up to half. What I'm drinking got me thinking, nigga, maybe I should iron out my flag. Shit. Maybe I should put another crease in it. Maybe I should iron out my flag. If you gang banging, who you beefing with? Fuck this rap shit. It's anybody killer, this for anybody, nigga. Mainline, wayside, westside, nigga, fuck beats. This for Crenshaw King. Sucking out niggas. College out me, no D's all drop. Give a fuck if you with your mama when it's on the song. Pop you like a bottle of Patron. Then lay back with a bitch. Nigga, this Westside J305. No gimmies, I no went from won't stop being a blood to gangland. Till my dope kicked in, locked up in a strange land. So when they be like, Slick, why we don't see you on
a whole Damu documentary on just me. Call it the life of a 100% real whooper that did it for the brims, moves, and the roast. my Yeah, flag. my flag, my flag, my flag, my flag. Maybe I should put another crease in it. Maybe I should iron out my flag. My flag, my flag, my flag, my flag. If you gang banging, who you beefing with? I put the whoop in the whoop like my DLBs. All I know is VNGs and FTBs. I ran phase back to back, that's on SDB. And if you claiming you a blood shit, you better know me. Big homie gave me a gun and said it better be empty. I was 11 years old with a motherfucking 50. I got love for certain niggas, I've been doing this since knee high. You ain't a real blood if you didn't bang at the beehive. Westside A-hat, bang in a straight jack. Mr. LA back, free my A-track. Middle of July, I'm just trying to bring a Maybach. Whole city riding, I ain't even did a trade track. Nigga, this ad, Miller gang man. Some East Coast niggas be like, cuz, you crack. Niggas ain't going hard as you should stop rapping. What? What is going on, guys? My name is Bucky Roberts and welcome to your very first tutorial in Android app development. Now, in this tutorial series, what I want to do is, first of all, I'm going to assume that you guys have never created an Android app before, but you guys do have some programming experience. So what I want to do is I want to show you guys how to develop Android apps for both the phone and the tablet from the ground up. So that's what we're going to be doing, creating some awesome apps, someone that is totally new to Android app development. However, before I begin, I want to mention this. For those of you who have been following my YouTube channel for a long time, you probably already noticed that I have another Android app development tutorial series, and the reason that I decided to make a brand new one is because that tutorial series, we actually made it a couple years ago, and since then, a lot of the software and tools that you use to develop these apps have been updated. Actually, we have a brand new piece of software called Android Studio, and I'll show you guys how to install that and use it and everything. But the software itself is a lot different than what we used to teach Android development in the past. So again, this tutorial series is pretty much just going to be updated, new, kind of more relevant. So that's why I decided to do that. So anyways, I'm going to be quiet now and let's go ahead and get started.
So the very first thing we need is, of course, the Java JDK. Now I'm guessing that if you guys are watching this, then you already are familiar with Java, at least a little bit, and you probably already have the Java JDK installed on your computer. However, just to make sure that I cover everything 100%, if you don't have the Java JDK already installed on your computer, this is how you get it. And of course, I probably should mention this. Why do we need a Java JDK if we're making Android apps? Well, all Android apps, as well as a lot of the software itself, is made using Java. That's what language we're going to write in primarily to make these Android apps. So, of course, the Java JDK, which stands for the Java Development Kit, is the core foundation that we need before we can even think about making any Android apps. So, the website always changes, but if you go to Google and type in download Java JDK, then the first thing that's always going to pop up is the link to download this Java Development Kit. Now, if you click right here, what we want is this Java Platform JDK right there. However, whenever we click here, we see that we have a lot of Java development kits that are available for download. Alright, so we know that we don't want Linux because I'm not on Linux. We know that we don't want Mac, so we have a couple options here, Windows x86 and Windows 64. Now, the difference between these two is 64 is for the Windows 64-bit version, and the 86 is for the 32-bit version of Windows. So if you don't know what version of Windows you have, go to the Start menu, and where you see Computer right here, right-click it, and then you're going to see a thing called Properties. Whenever you select that, if you look at your system type, it says, okay, 64-bit operating system. So that means I have Windows 64-bit. So whenever I download this, I'm going to choose 64. If yours says 32, then click this one right here. But, of course, you need to accept the agreement first, and then download it. And what it's going to do is it's going to download an executable file, and it's going to take a while, so I'll pause my video. You know, I won't make you watch the whole thing. And we are back. It took about a minute, but now I just download the entire executable. And of course, if you're on Chrome, which you probably should be, highly recommend it, then go to your downloads and you can just click that. However, if you accidentally close out of that, then of course your downloaded files, if you go to your, well, I'll just show you guys. Alright, you can either go to your computer from Windows Explorer and click downloads. That's probably the easiest way, so just do that. So anyways, whatever file you just downloaded, double click it, and then of course, I actually don't know if you could see that. I don't know if my screen recorder showed my system little pop-ups there, but it says, do you want to allow this to, you know, access your computer? Yes. Let me close out all this. Alright, so this is really self-explanatory. If you ever downloaded anything before, then it's going to be simple. Just click next, next, and it's going to do all the hard work for you. However, there's one thing, once this is completely done, that you guys need to follow along with. So again, if you think about skipping this entire tutorial, don't do that because you're going to miss an important step at the end. So wait for this entire thing to whatever. Alright, and what you want to do is you want to make sure to leave everything in its default location, because as long as you do that and as long as you follow along, then whenever you download and install Android Studio, it's not gonna be confused looking at some weird location for anything. So make sure that you keep all the default settings whenever you're running this installer. Alright, so now we have the JDK installed on our computer. However, before we download Android Studio, what we need to do is we need to tell our computer exactly where it is. And that's because later on when we when we download Android Studio, it's going to look for that JDK. So what we need to do is we need to explicitly say, hey computer, this is where the JDK is. So go to your start menu and then click on computer, and then make sure you're starting at your hard drive. So in order to get the path to this, as long as you kept everything at default during installation, it's going to be in your program files. And then if you go down to Java, double click that,
And what folder you want to click on is actually the JDK. This is the Java runtime environment, the JRE. Don't worry about that. Double click the JDK, and this is actually the path you want. So what you can do now is you can actually right click any of these files, but because it's going to give you the same path, what I'm about to show you guys, but just for consistency, right click this bin and click properties. So again, this is the location that you're looking for right here, the location that your Java development kit is at. So copy that, right click and copy, and now once you have that location, close out of everything, because we have to tell our computer, alright, this is where our JDK is. So how do we do that? It's actually pretty simple. If you open your start menu again and right click computer and go to properties, you're going to see a link on the left hand side that says advanced system settings. If you click that, you're going to see this little pop-up right here. Click on the button that says environment variables. So I already have this set up because actually for this tutorial I uninstalled my Java JDK and then I reinstalled it. So, you know, just to show you guys how to do it. But you're probably aren't going to have a variable set up right here. So in order to get that, click new under user variables, and you need to name the variable Java underscore home. Make sure that everything is in capital letters, and then for the variable value, paste in that location of your JDK and hit OK. So what we're essentially doing is we're telling our computer, alright, whenever you need to work with the Java JDK, or the JDK is kind of redundant what I'm saying, but whenever Android Studio is looking for it, then it's going to look in your environment variables and it's going to say, okay, that's where all the crap I need is. So, you know, it's not literally going to say crap, but, you know, now that we have everything compatible and our computer is able to find and work with the Java JDK, it's probably getting annoying that I keep saying that, but whatever. We are now set up and ready to move on to the next step. So thank you guys for watching, and I also want to mention this before I let you guys go. If you guys have any questions during this entire tutorial series about anything small, including, you know, and this is actually the path you want. So what you can do now is you can actually right click any of these files, but because it's going to give you the same path, what I'm about to show you guys, but just for consistency, right click this bin and click properties. So again, this is the location that you're looking for. Alright guys, so after